Un bon bini awe un bia mas den bo programa Bista Profétiko. Awe un bia mas nos t'ei den e parti kaminda nos lo trata e parti di salud. Nos bai wak tambe studia tambe manera nos a bin ta hasi analisando i awe nos tin huntu ku nos Ken Keur tambe ku ta analisá e parti di salú for di e punto di bista bíbliko i tambe researchnan tambe hasí tambe den e área ei. Awe pa nos por drenta, laga nos hasi un palabra di orashon, asina nos por kuminsá rápidamente den e tópiko interesante aki. Laga nos baha nos kabes. Tata di amor, nos ta gradisí bo i ama bo danki, o Tata, ku awe un bia mas abo ta esun ku lo inspirá nos, Señor. Nos ta konfia, Tata, ku e tema aki, Señor, ta wòrdu dirigí pa bo Spiritu Santu. Ta ku nos, Señor, durante henter e programa aki, muy espesialmente Ken Keur tambe, o Tata, ku ta bai dirigí henter e parti aki, o Tata. Dun'é di bo sabiduria. I asina e por splika esaki di un manera fásil ku tur hende por komprondé. Ta nos orashon, Tata, den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Oké, promé ku nos bai serka Ken, pa nos habri awe, Ken, nos ta bai den Promé Korintionan, Televidente, nos ta bai kue den nos Beibel Promé Korintionan 10, versíkulo 31. Ok, un versíkulo masha interesante mes, kaminda Pablo ta bisa, Asina anto, sea ku boso ta kome òf bebe, òf kiko boso ta hasi, hasi tur pa e gloria di Dios. Ok, dus, analisando e pandemia, un hende por bisa nos, ken, nan por bisa nos asina aki, pero ya, Nos no ta bezig ta kome, no ta bezig ta bebe, nos ta papiando di remedi, nos ta papiando di un bakuna, nos ta papiando di algu otro ku no ta kome ni bebe. Pero danki Dios Pablo a pone un koma, anto el a bisa, no, el a bisa òf. Hasi. Kaya no ta solamente kome òf bebe, pero kiko ku nos ta hasi tambe, hasi tur na onor i gloria na Dios. Keme awe ken e programa aki ta pa nos wak kiko nos por hasi ku ta glorifiká Dios su nòmber en kuantu nos salud. Sí, danki Steven. Un bia mas saludos pa tur esun ku ta sintonisa nos den e programa di Bista Profético, ku en berdad ta bai trata over di e tema di salú i tambe e prinsipionan. Di manera bo di Steven, en berdad E parti kaminda Pablo bisa tur lokual bo ta kome, bebe òf hasi, hasié pa gloria di Dios. I e parti kaminda e bisa hasi, esei ta dèk kasi tur e sobrá kosnan en feite. Pasobra si bo mira, eindelijk tur kos, apesar di e parti di komementu i bebementu, tur kos mester, nos mester tin Hesus sentral. Anto, ora nos ta bezig ta glorifiká Dios, eigenlijk tur kos ku ta sali for di nos den akshon òf òf papiamentu òf en ieder sierto kosnan ku nos mester hasi, tur mester pa honor i gloria di Dios. I teniendo kuenta tambe ku e aktualidat, e e pandemia ku nos ta den, anto ku bo ta mira tambe atraves di media, Bo ta mira henter e push eigenlijk over di pa vakuná mas tantu posibel anto ku esei ta e solushon. I mi kier a para ketu riba esei pasobra ora nos ta papiando di solushon nos mester sa tambe ta kiko ta e problema, kiko ta e kousa pa asina ku por ta konsiente ku e solushon ta en bèrdat ta tackle e problema of e kousa. Anto anto mirando i teniendo kuenta ku ya nos tur sa ta eigenlijk e vakuna nan ta mira e vakuna komo un solushon di e covid pero durante di e programa aki Steven nos kier a bai analisá i koba mas profundo kiko ta e berdadera kousa eigenlijk. di henter e Covid o e e pandemia aki en cuanto pa asina cu nos por yega na clarifica kiko ta e problema y pa tin tambe e solucion. Y un di e principionan di medico misionero una bes ora nos ta haciendo durante training ey bo ta siña cu pa bo tin un solucion bo tin cu wak kiko causa ta. Anto una bes bo haña e causa bo tin e solucion. Dus e solucion ta den e causa. Si bo sa kiko causa, bo sa tambe ke solucion ta. Dus bisando esey mi kier a drenta den nos prome presentacion cu dor cu nos ta papiando over di Covid, e virus y diferente di e malesnan cu bo tin, e por ta con tin e ber cu Covid, pero e por ta tambe otro malesa manera cancer of of artritis of presion haltu, tur eseinan ta bon pa nos analisa pa wak kico eigenlijk e berdadero, kico ta patras di dje, pasobra tur e malesa, e sintomanan cu nos ta mira ta un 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 efecto eigenlijk di e berdadero causa. Y mirando na e prome plachi cu ta nifica, ok, kico ta malesa eigenlijk? Kico esey ta? Si nos mira bay na e e prome e definicion cu nan ta bisa via di atraves di internet over di malesa, nos ta mira cu E ta bisa, Malesa ta un kondishon partikularmente abnormal, enklik un distorshon di e struktura òf funshon ku ta afektá un parti òf henter un organismo. Ora nos mira e definishon aki nos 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 ta mira ku ok e ta dunando enklik un splikashon enklik ok asina e ta pero Ta parse ku bo no por hasi hopi kuné. E no ta, e no ta, e no ta ofresé bo algu ku kiko, kiko ta e un medida ku bo tuma kontra dje. Pero si nos mira e siguiente definishon ku ta wòrdu saká for di e buki Ministry of Healing, página 127, e ta dunando un instrukshon muchu mas profundo, anto e Tin sierto, ban bisa, komprendiment den e difishonnan aki. Si nos mira, e ta bisa, Malesa ta un esfuerso di naturalesa pa liberá e sistema for di kondishonnan ku ta e resultado di violashon di leinan di salú. Ora nos mira esaki, Steven, nos mira ku e ta bisa nos eigenlijk un konsekuensia di e malesa. Anto alabes e ta deskribí eigenlijk un malesa komo algu bon, un algu ku ta ku tin un benefisio pa bo, ku ta yuda bo enkuanto pa kosnan no bira pió. Pasobra e ta bisando ku ora un hende bira malu, e malesa ei nos ta mira komo un esfuerso eigenlijk di naturalesa, di bo kurpa di natural, e ta hasiendo esfuerso pa Pa atvertí bo ku epa tin algu ku no ta bon. Tin algu no bon, anto si algu no ta bon bo tin ku tackle e promé ke bira mas pió, promé ke hiba na sierto konsekuensia muchu mas mas profundo. Anto kiko ta e konsekuensia enkele di e lokual ku no ta bon? Pasobra un di e leinan di salú, un òf mas, a wòrdu violá. A bai kontra di e leinan di salú. Anto esaki ta algu hopi interesante ku nos por mira. Ora nos bai na e siguiente, foi di e prinsipio bíbliko. Sí. Ok, akinan nos mira e perspektiva di bíbliko di malesa, ku ta nos por lesa den Proverbio 26 ku ta bisa, Asina un maldishon sin motibu no ta alkansá su meta. Amen. Lokual ke ta bisa ku un maldishon ku si nos mira den Beibel, den Deuterónimo 28, e ta papiando over di bendishon i maldishon. Anto ora nos wak mas serka den e parti di, mi ta kere Deuterónimo 28, 5 bai abou, Kaminda di skribí parti di maldishonnan, nos ta bin ripará ku entre e maldishonnan ku ta wòrdu bisá ta enserá sierto malesanan, malesanan ku egipsionan tabata haña. Anto e malesanan den e tempu ei ta reflehá tambe e mesun malesanan den tempunan aki. Keme nos nos mester mira ku anke ku tin muchu mas un un dieta di western, di merikano bijvoorbeeld ku ta hiba ku junk food ku kosnan prosesá ku ta hiba na malesa. Bo ta mira ku un temporada ya tambe ta tin e malesanan eigenlijk pasobra nan tambe tabata kome na un manera tambe ku no ta den harmonia eigenlijk ku pa un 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 dieta saludabel. I asina nos ta mira ku entre e maldishon aki ku nos mira den Proverbio 26, 2, nos por kompar'é ku malesanan. Ke men, asina un malesa sin motibu no ta alkansá su meta. Ke men, un malesa bo ta hañ'é pasobra e tin un motibu. Un motibu mester t'ei pa e por bini den eksistensia. Anto den e buki, página 94, Mystery of Healing, nos mira tambe ku malesa nunka ta bini sin un motibu. Ke men, si tin un malesa, nos tin ku wak, oke, kiko ta e motibu ku e malesa ta ta akudí? Ora nos bai den e Éxodo 15, 26, ku ta un versíkulo ku nos ta tende hopi, anto e ta wòrdu hopi di quote, kaminda ta bisa, Si bo skucha atentamente na e bos di Señor, bo Dios, i hasi lokual ta korekto den su bista, i duna oido na su mandamentunan, i warda tur su statutonan, ningun di e malesanan aki lo mi pone na egipcionan. Ke men, anto e ta bisa, Pasobra ami ta Señor bo Sanador. Ke men, si nos, nos por mira kinanan, si nos cumpli cu cierto statuto, mandamentonan eigenlijk, cu ta bon pa nos curpa, lo niun di e malesanan aki lo nos no haña. Ke men, salú tin un kondishon. Ant e kondishon ta bo koperá ku e kurpa ku ta den harmonia en ku e lei di salú, e chèns ta ku bo no ta bira malu. Bo bira malu mes, bo ta bo por rekuperá hopi mas lié. Pero trahando den harmonia ku e kurpa nos ta mira ku ku e e kurpa ta haña e sufisiente Den un manera preventivo ta haña sufisiente mineral i nutriente eigenlijk pa kombatí ku e malesa. Anto dor di bai kontra esei nos ta haña e diferente malesanan. Awor si nos bai tambe di e parti di kousa, kousa di malesa, nos bai riba esun Bijbel Job 29 16 e ta bisa, I mi tabata investigá kaso di hende deskonosí pa mi. Ke sisir ku lokual no no ta konosí, bo ta investigá. Si mi bira malu, ta un tarea pa nos bisa, ok, dikon nos ta malu? Kiko nos ta hasiendo ku nos no ta sinti nos mes shen shen mas? Anto ora nos bai analisá wak kiko esei ta nifiká. Si nos mira den e parti di e punto number uno, kousanan di malesa ku bo ta promé violashonnan di leinan moral. Den Numeran 12, 5 te ku 15 nos ta lesa e verhaal over di Aaron ku Aaron ku Miriam ku tabata papia malu over di di Moises, anto di mes dor di papia malu di mes nan ta tin envidia, men di redu, anto kiko sosode? Miriam a haña lepra. Anto si nan tabata algu, e males ku el a haña tabata resultado pasobra el a kibra e leinan moral, e lei spiritual. Dor di esei, esei a resultá ku el a bira malu. E otro punto nos mira aki un hòmber lam ku pa medio di piká tambe a bira malu. Den e kuadro aki E parti di lam ke ta ta, esei ta un resultado di piká. Kon nos ta sa? Ora nos lesa e versíkulo 5 te ku Juan 5, 1 te ku 5, nos ta mira den e parti 14 kaminda Hesus a bisa, Mira pa bo bira, mira, bo a bira bon, no peka mas, pa nada pió no sosodé ku bo. Ke manera nos mira e link entre malesa i piká. E di dos punto ku nos ta mira ku ta violashon di e leinan di salú. I e leinan di salú nos por mira ta nos por lesa den Proverbio 24. Kaminda ta papia over di honing, honing ta bon, pero ora bo tuma di mas, e ta kousa ku bo ta saka tur kos pafó. Ke men einan bo ta bisa, un ta pasobra un kos ta bon, nos tin ku kome di mas di dje òf keda kome. Tur kos mester tin un temperansia den dje. Tambe nos ta mira p'ei for den Ezekiel dieseis, 49, kaminda ta bisa tambe, E kuminda na abundansia i i bon bida. Ku esakinan tambe ta hiba na piká pasobra kaminda di ta kuminda na abundansia ke men ta kome di mas. Kome di mas i bon bida ke men un bon bida, un bon bida di flor ke sin hasi nada. Tur esakinan tambe e ta wòrdu mirá komo ta kosnan ku ta hinka e kurpa den problema. Dus akinan ya kaba nos mira dos motibu eindelijk dikon malesa por bini den eksistensia, ku ta violashon di leinan moral òf spiritual i tambe e leinan di salú. Anto ta outomátikamente bo kome un kos ku no ta bon ku bo kurpa, bo kurpa no wòrdu traha for di dje, outomátikamente esei ta hiba na ku bo kurpa no ta bai òm kuné i bo ta haña sierto kosnan ku no ku ta kibra e vitalidat di un hende su kurpa. I e último punto eigenlijk ku ta bon tambe para ketu riba dje, nos haña tres ehèmpel ku kousa di malesa e por ta un kos ku wòrdu hasí pero e tambe e por ta un kos tambe ku por hiba na e gloria di Dios pa asina Dios por usa e momento ei pa asina su nòmber wòrdu glorifiká. Anto nos mira un bunita ehèmpel den e e e buki di Jòb. Mi ta kere hopi di nos konosé e buki di Jòb. Anto for di promé kapítulo kaminda Dios ta bisa, Bo a konsiderá Jòb un hòmber husto, perfekto i rekto. Ke men nos ta mira ku Jòb aki E tabata wara na tur e mandamentu ègt di Señor, e tabata kumpli ku e leinan di salú, e leinan moral, ku asina ku esei a hiba ku e por a tin prosperidat tambe den bida i tambe e parti di salú. Pero ki nos ta mira? Anto esaki ta un buki ku Dios a laga nos wak patras di esena, kiko tambe por hunga un ròl. Anto esaki tabata un diálogo ku a tuma lugá ku Dios ku Satanas. Kaminda Dios a laga a permití Satanas eindelijk pa mishi ku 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 Job, asina e por pèrdè sierto privilegionan, anto pa wak ku Job lo keda fiel na dje. Anto asina nos ta mira ku asta den e kuadro aki ku ku por ta un hende ta kumpliendo kumpliendo ku tur e leinan di salú ku e por bira malu, pero esei lo hiba na glorifiká Dios su nomber. Nos mira tambe den Juan nuebe kaminda nos ta mira akinan e ta trata Juan Juan nuebe versíkulo un te shete esaki ta trata over di un hòmber siegu ku a kousa un hòmber siegu ku e kousa ta ku ta pa Dios su nòmber wòrdu glorifiká. Esei nos por lesa den e e e promé dos vershonnan ku ta kapítulo nuebe versíkulo dos i tres. I tambe e último nos mira Juan capítulo 11, 1 te ku 14, mi no ta bai lesele, pero nos mira esaki tambe ta trata di e morto di Lázaro, ku nos mira ku Dios a yega lat ku Lázaro muri. Anto souiso esaki tambe tabata e plan pa asina ku su akto, e akto ku el a hasi tambe ta pa glorifiká Dios su nòmber. Dus nos por mira ku anke si nos mir'é bèk den e parti di Covid, anto ku ta wòrdu mira komo un vakuna, no ta asina ku un hende ku tòg ta hiba un bida saludabel e por haña Covid, pero dor ku e tabata kumpliendo ku e leinan di salú, por asina e por rekuperá muchu mas lié for di e parti ei. Anto si un hende ku no ta tin esei, e rekuperashon por ta muchu mas mas slow den esaki. Dus esaki ta kosnan ku nos por tene kuenta na dje. Ki bo ta bisa Steven? Bo tin algu di agregá n'e parti aki promé ku mi sigui? Ok. E parti ku bo a bisa ei ta hopi importante. Ke bo nos komprondé tambe kon bini e malesanan. Dus ta manera bo a menshoná eiger na prinsipio ku tin be pa bo bringa e malesa bo mester sa eigerlik kiko ta e kousa dje malesa. Di bèrdat so si no bo ta traha en bano òf bo ta traha den un otro direkshon ku bo no mester traha. Dus den e kuadro ei ta hopi importante bèrdat pa nos bai na e rais dje malesa i purba kap e rais pasobra ken ora nos wak bon Ora bo tin un mata ta krese kada bes den bo kura, bo ta kap un pida e ta bole krese. Kap un pida, pero pa bo por get red di dje, bo tin bai na e rais pa bo sa ok, ban kap henter e rais, saka henter e rais, anto yori bo sa bo no tin problema mas ku kresementu di e onkruid. Anto ta men ku ke malesa tambe, hopi bia ken mi ta kere Loke remedinan tambe sintétiko ta hasi hopi bia ta juist esei. Nan ta kòrt'ele, pero e rais me a keda. Òf, mihó bisá, e ta wòrdu di dèmpel ku un tiki santu pa bo no mira ke t'ei, pero siendo ku ainda e ta bou di tur e santu, e rais ku henter e mata t'ei ke ta bai. Dus esei tambe ta un parti bon bèrdat pa nos para ketu riba dje. Anto e otro parti tambe ta. Kaminda ta bisa nos ku tin bia malesa ta pa gloria di Dios tambe. Manera bo menshoná, tin hendenan a konosé Kristu, konosé nan Sanador atraves di e malesa. Dus dor ku e malesa bin, e hende por a para ketu den su bida i realisá ku, Epa, mi tin un Dios, mi tin un Sanador. Mi mester entregá mi bida na dje i otherwise kisas si no tabata p'e malesa lo e interesá den Dios. Ke men di ta bon pa nos analis'é manera bo ta bisa. Sí, sigur, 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 Steven. Si nos mira bai pone parti ku a bisa over di e remedi sintétiko ku nos sa ku remedi sintétiko e no ta kura. Esei ta algu, esei ta e ta e ta prolongá solamente e estado, ban bisa estado débil ku pa semper te na final bo ta keda, bo tin ku keda usa e remedi ei sin ku bo ta vense e malesa. Anto e e kos ta tambe di remedi sintétiko ta ku si bo mira e ta ataká, ban bisa e ta tene kuenta kon ku e síntomanan, e no ta bai na e kousa. Anto dor ku e ta tene kuenta ku e síntomanan, e ta manera ta, ban bisa manera bo tin un un bo tin ku lanta min trempan, sinku or, bo ta buta wèker pa bo lanta sinku or. Awor ta bon ku bo tin wèker pasobra si no bo ta pega sueño, ban bisa bo tin un afsprak hopi importante pa pa bai. Awor bo ta buta wèker pa lanta bo sinku or. Awo, di mes bo ta bute un tiki trempan ku bo por keda kla pa 5 or. Pero ora bo bute un tiki trempan e ta e ta bai zona ban bisa un ora promé, 4 or, bo ta snooze. Mitad di 5 bo ta snooze. Asina bo ta keda snooze te op gegeven bo no ta tende e wèker ei mas. Anto esaki tambe ta e kaso tambe kon nos por mira esaki tambe den e kuadro di malesa. Ban bisa si nos mane tin un sintomanan ku tin ku tin nos tin mane keintura. Anto lokual nos ta hasi una bes nos tin keintura e prome kos nos ki dara dje ta paracetamol, Calpol, pa gewoon pa pa deshasí di e keintura ei. Pero asina nos keda tackle e sintomanan pasobra por ta e keintura ei esei no ta e kousa. Por ta e keintura ei ta un resultado di ban bisa bo tin problema ku bo appendix òf algu ku no ta bon ku bo ku bo tripanan òf kualke kualke virus eigenlijk ku bo haña pero bo kurpa ta señalá bo ku ta algu bon den e kuadro ku mi a bisa malesa bo mira komo algu bon den e kuadro ku e ta un señal ku ta bisa ku algu no ta korekto. Anto si bo manera tapa e boka di e señal, bo snus e wèker pa no zona mas, bo usa sierto remedionan farmaseutiko djis pa pa snus e boka, pa tapa e boka, eigenlijk bo kurpa ta bai duna bo señal di otro un banda, di otro un otro un kaminda. Por ta bo no ta haña keintura, pero bo ta haña un sangramentu, sangramentu algu òf hincha algu òf kualke kos. E ta e ta purba di avisá bo. Anto si bo keda sera su boka, tapa boka, ke men ku E no por papia, e no por señalá bo mas. Esei ta hiba na komplikashonnan hopi grave ku esei por tin un konsekuensia muchu mas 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 serio ku normal. Dus p'esei semper ta bon tambe pa nos skucha nos kurpa. Anto lokual ku bo a menshoná tambe, Steven, ta ku e remedinan sintétiko, tur ku ta sintétiko semper tin efekto sekundario. Dikon? Pasobra den Génesis, manera nos sa kon Hesus a krea hende for di tera, anto nos sa ku tera tin tur e sorti mineralnan ègels nesesario, magnesium, kalsium, potasium, kimen tur eseinan bo ta haña ègels den nos kurpa, bo ta haña den tera tambe. Pero esunnan sintétiko ta kosnan ku ta simulá algu manera di e mineralnan den tera pero e no ta. Anto nos kurpa ta rekonosé esei. Di esei nos ta haña e e reakshon ku ta kontrali, ku ta nos ta yam'é efektonan sekundario. Anto una bes su kurpa kousa un efekto sekundario bo mester di un otro remedi pa ataká e otro efekto sekundario, anto esun di dos ku ta ataká esei bo mester un di tres pa ataká. Dus al final bo ta kuminsá ku un, terminá ku mas di dos den bo kashi remedi, Steven. Korekto. Dus eigenlijk ora bo a bon ya. Komo hende wak si bo tin un doló, doló di tripa, doló di kurason, wak e kos semper mas fásil ta remedi sintétiko pasobra ya hopi bia nos ke wòrdu aliviá tambe ken mi ta kere esei tambe ta un bon punto pa nos pa nos papia riba dje tambe paso hopi bia fer bo tin doló bo ke eigenlijk manera bo hasi asina aki e doló a disparsé anto hopi bia e remedi tin e tendensia sintétiko di hasi esei mas lihe pa bo ku si bo bai por ehèmpel si ku un hende ku ta atendé ku planta, ku yerbanan natural, anto e proseso pa bo aliviá ku un remedi natural tin bia ta muchu mas largu fo'i ora bo ke men laga nos bisa esun sintétiko ta traha manera mas lihe, entre komiyas, ku esun natural. Anto e ora ei e hende ta skohe mas fásil ban pa botika. Sí, siguramente asina e ta. Anto si nos mira den e parti di Covid, nos ta bisa Covid ta e solushon, e vakuna ta e solushon, pero kiko ta e kousa? Kiko ta e kousa? Anto si nos mira, si nos mira eigenlijk e kousa no ta, si e solushon ta e vakuna, pero kiko ta e kousa? E kousa di Covid e no ta riba su mes, e mester original, si nos bai koba koba te na e prinsipio origen, e ta bini dor ku nos a kibra o nos no a biba segun e leinan di salú, pasobra mas despues, mas mas despues nos mira tambe kiko ta e remedinan eigentlik ku ku ta sirbi komo prevenshon. Anto tin bia nos bisa ok, e vakuna ta un manera di prevenshon, pero eigentlik e lokual ku mi sirbi komo prevenshon ta un bon estilo di bida i nos lo bai elaborá mas riba esei despues. Mi kier a djis kompartí un un quote eigentlik, e ta trata tambe over di edukashon di pueblo, e ta na ingles pero mi ta vertal'e na papiamentu, e ta bisa e úniko speransa di kosnan mihó ta den edukashon di e pueblo den e prinsipionan korekto. Laga e dòkternan siña e hende ku e poder restaurativo no ta den remedi farmaseutiko, pero den naturalesa. Malesa ta un esfuerso di naturalesa ku ta libra e sistema for di kondishonnan ku ta resultado di e violashon di e leinan di salú. Anto den kaso di enfermedat, e kousa mester wòrdu determiná. Nos mester sa kiko e kousa ta. The cause should be ascertained. Nos mester sa ki e kousa ta pa bo por ofresé un solushon. Oke, e promé kos ku bo tin ku hasi, nos tin ku wak kiko e kousa ta, dikon bo a bira mal, dikon nos tin covid, dikon bo tin doló e barika, dikon bo tin keintura. Anto una bes nos sa ki kousa ta, E di dos ku ta bisa unhealthful condition should be changed, ke men kondishonnan no saludabel mester kambia. Kiko ta e kondishonnan ku no ta saludabel ku a hiba ku nos tin keintura, ku nos hiba ku nos tin dolor bariga, ku nos hiba ku nos tin sierto malesa? Kiko ta e kondishon ei? E kondishon, una bes nos realisá kiko ta e kondishon ei, nos tin ku puta kambio den dje. Hasi e kondishonnan ku no ta saludabel, hasi nan saludabel. Ban bisa si nos mester tin dolor di kabes, pasobra por ta nos den un kamer ku tin ménos ventilashon, no tin aire puro. Ke me de kuadro ei nos tin ku habri bentana haña aire puro, anto por ta e e e dolor di kabes ta bai. Anto kiko mas kiko mas ta sigui? Hábitonan robes koregí. Ke men si nos tin mal hábito di ban bisa drumi lat, anto ora nos drumi lat semper nos mei haña bisa dolor kabes òf nos ta haña stress òf nos ta haña kualke sierto problema. E hábito ku ta robes nos tin ku koregí pa un hábito òf si supstitué pa un hábito ku ta korekto. Anto una bes nos hasi tur esakinan ku ta esfuerso di nos banda, e ora nos ta akudí rekirí na sierto kosnan natural eigenlijk pa yuda. Dus manera nos ta mira, then nature is to be assisted in her efforts to expel impurities and to re-establish right condition in the system. Ora nos bisa e ora despues e naturalesa mester wòrdu asistí, yudá, dor di esfuersonan di deshasí di e impuresa i pa e reestablesé e kondishonnan den sistema. Keme al final ora nos bai na kiko ta e remedinan natural ku nos por hasi, mene sierto yerbanan òf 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 charcoal, karbon aktivá òf òf kataplasma, sierto kosnan medisinal ku nos por akudí na dje. E ora ei nos ta tuma esaki en place, e ora ei nos ta bai trata ku esaki, pero no ku nos tin ku mesora an kos ta malu, ban ke kos natural. Bon ya, nos por hasi esei den kaso di si tin mester di alivio, pero si ta sierto kaso ta e ta rekerí tambe di kiko e kaso ta, kon grave e kaso ta, pasobra un hende lo ke alivio, promé ke e sinta mester sa bai analisá kiko el a hasi robes, dus den e kuadro ei bo por kuminsá ku esei, pero e edukashon mester t'ei. Nos tin ku eduká i informá e persona enkele ku okey, pa e kos ki no sosodé o pa prevení, nos tin wak kiko bai robes, anto kon nos ta trese kambio den e situashon ei. Dus, teniendo kuenta ku esaki nos ta mira ku ta inevitabel enkele ku den kaminda nos ta nos medio ambiente ku nos mira ku nos kurpa ta kontinuamente boi di atake enkele. Anto nos mira e diferente sort di bakteri, kosnan tóksiko, vírus, tur esakinan ta kosnan ku ta kontaminá nos alrededor. Den sierto bario kaminda hende ta biba bo ta mira polushon di airu, sierto outonan ku ta laga sierto kosnan tóksiko tambe, anto al mismo momento nos ta inhal'é tur esakinan. Anto ta sierto kosnan ku no ta semper nos tin un nos por kontrolá. Ta sierto kosnan ku ya no ku nos tin ku siña biba ku nan, pero nos tin ku purba di evitá esaki muchu mas enkele pasobra te tur esakinan tin un impakto riba nos sistema inmunológiko. Anto ku nos sa kon importante nos sistema inmunológiko ta, pasobra esakinan ta prevení nos di tur sort di malesa. Por ehèmpel e covid ku ta bini ta butando un drama riba nos komunidat awendia. I si nos manera nos mira e potretnan humamentu, shushi, industria, asta den wc, den bus tambe, pasobra nos por haña sierto bacteria kemino, pero ta depende tambe di nos kurpa kon kon fuerte ta, kon kiko ta e trabou delantá ku nos a hasi pa hiba ku nos por fortalesé e promé, e di dos i di tres liña di defensa manera nos ta tin den nos programa anterior. I si nos mira kiko ta afektá nos sistema inmunológiko, manera nos kabe bisa hoy, e kalidat tambe di nos alimentashon, manera fast food, kuminda manera hamburger, kemen McDonald's, kemen tur esakinan, Kentucky, no esei so tambe, tambe kosnan prosesá, kosnan ku nan ta kita hinteramente e E juist e nutriente di e kuminda, beko aros blanku, pasta blanku, tur e konan ku ta ta no ta no tin un kontribushon enkele den nos den nos sèl, tur esakinan ta kosnan ku ta hasi. Tòg e parti di alimento un defisiente. Anto nos kurpa kon e ta deal ku defisiente e no por opera kompletamente manera ke. Tambe lokual nos mira tambe kosnan ku nos ta bebe, eh, bijvoorbeeld awendia nos mira bebementu Coca Cola, limonada, taña Monster, tambe e bebementu di bòtel pretu den e bleki pretu, Monster, Red Bull, kosnan ku ta sumamente dañino pa nos sistema inmunológiko, eh, pero esei nos lo bai mas mas den dje djis pasobra e parti di kandidat di suku, kandidat di sosiego, ke men drumimentu, tur esakinan tambe ta kosnan ku ta tin un impakto riba nos sistema inmunológiko eindelijk ku ta ku ta bon pa pa nos tambe por tene kuenta kuné. Nos mente ambiente tambe ta bon unda bo ta biba i kon. Emoshonnan, emoshonnan negativo, stress, miedu, lokual kosnan ku nos ta mira riba media eigenlijk ku ta kousa pániko, miedu, stress, trese divishon, tur esakinan ta kosnan ku ta afektá nos mentalmente, mentalmente tin konsekuensia tambe riba e parti físiko, pasobra ya bo kurpa i bo mente nan traha komo un konhunto, tantu ta e parti spiritual. Esaki nos tur lo nos abarká durante nos ora nos ta progresando riba e temanan aki. I tambe produktonan kímiko, nos ta ke nos nos tin ku tene kuenta ku den kuantu di produkto kímiko, kijk, e órgano di mas grandi ta nos kueru, nos kueru kurpa ke men anto e órgano mas grandi anto riba esaki si nos ta mene tur kaminda nos ta baña ku kosnan kímiko en dergelijke di mes nos kurpa ta konsistí tambe di hopi porio anto porionan ta ta laga ku kosnan tóksikonan sali i tambe dor ku nan ta habri den kalor kosnan tóksiko tambe por drenta ke men tur esaki tambe nos tene kuenta ne produktonan tambe di laba kabei nos tin ku skohe esunnan ku tin mas kosnan natural òf in ieder geval traha nos nos shampoo natural of nos nos habon natural ku kosnan elementonan of materialnan ku nos ta konosí i menos di e usa mas menos posibel di kosnan kímiko ku por hiba tambe na malesa manera kanser mes enkele. Esei ta kosnan konosí tambe. I ora nos mira tambe e parti kaminda ta debilitá nos sistema inmunológiko manera nos mira humamentu, algu sumamente hopi dañino pa e pulmon. Manera nos sa covid, covid ta un malesa eigenlijk e ta ataka e e área respiratorio, dus di bo naniz i sinus, bo garganta, e sofagos bai te na bo pulmon, anto tur esakinan e ta vulnerabel pa e malesa covid. A manera nos mira e malesa influensia tambe ku ta algu respiratoriamente. Dikon? Pasobra nèt den e e habrida di nos pulmon den nanishi bai na nos slokdarm, bai nos pulmon, tin manera e e sèl ku yama ACE, ACE dos eigenlijk, anto e ACE dos tin manera un reseptor ku ta konektá juist ku e e e e proteína di COVID ei. Anto esei ta e partinan ku tin mas tantu di e sèlnan den e aire ei, pero bo ta haña e sèlnan tin un oumento di sèlnan di ACE dos ei na hende ku tin mas tantu malesa, malesa króniko, manera diabetis, obesita, asma, malesanan ku ta pulmonario, ke men tur esakinan e nan ta mas vatbaar, nan ta mas vulnerabel eigenlijk pa e soort di malesanan aki pasobra juist e e malesa es por di covid e ta dal pega net riba e receptor di esei. Dus ta p'esei cierto hende nos mester cambia nos estilo di bida pa yega na vence malesa y yega na Eigenlijk deshací di remedi, pero esei ta un proseso. No ta bisa ku nos tin ku kita fo'i dje, pasobra nos kurpa tabata den kondishon kaba, nos hasi nos kurpa asina dependiente di sierto malesa farmaseutiko ku bo no por yega kita fo'i dje. Pero lokual bo por hasi si kuminsá biba, kuminsá tuma stapnan pa bo por yega na un manera mas saludabel, kosa mas natural, ku gaandeweg bo ta mira mes ku una bes bo ta bibando saludabel, bo ta hasiendo bo remedi, ke men ehersisio, tumando sol, tur esaki, bo ta mira ku esei ta hiba outomátikamente tiki tiki malesa nan bira mas ménos, mas ménos, remedi farmaseutiko bira mas ménos ku bo no tin no di usa esnan mas, pero ta rekerí un esfuerso di bo mes pa traha riba bo salú, pasobra e salú. Ta abo bo traha riba dje, anto e ta rekompensa ku lokual ku abo a hasi eigenlijk na esfuerso pa mantené i tambe obedesé na e leinan di salú. Si nos sigui mira uso di suku. Suku, nos bai mas despues riba dje, pero suku tambe ta algu tremendo impakto grave riba nos sistema inmunológiko. Nos mira uso di karni di animal, emoshonnan negativo manera anteriormente nos a bisa, stress, ansiedat, depreshon, rabia, asta uso di alkohòl. Tur esakinan ta kosnan, efektonan ku tin enklik impakto riba nos kurpa. Si nos mira bijvoorbeeld tambe e parti di suku refiná, akinan nos mira ku esaki ta redusí e sèlnan blanku den nos kurpa. Anto juist e sèlnan blanku ta lokual ku nos mester pa bringa infekshon. Pasobra esakinan ta e soldatnan ku ta bini na nos reskate. Anto e usamentu di suku esei ta disminuí un kantidat gravemente eigenlijk den nos kurpa pasobra e ta mata, e ta paralisá asta e sèlnan blanku den nos kurpa. Dus esaki ta kosnan ku nos mester tene kuenta. Anto nos papiando suku blanku, tin sierto suku tambe bijvoorbeeld ku nos ta kere ku ta suku maron pero ta suku ku tin un koló, ta djis suku blanku na djis tira molase riba dje anto ta hasi maron. Ke men nos mester lesa tambe etiketa nan ki sort di suku paso mehorabel of preferibel eigenlijk pa usa of menos of honing of stevia of agave tur esakinan ta suku mas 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 mihó ku esunnan suku blanku ku den boki pueblo ta wòrdu mira tambe komo white poison eigenlijk eh. Dus esaki ta kosnan ku tin impakto ke men si ora nos mira asta komementu di bebementu di limonada, limonada tin asta e kos ku yama high fructose corn syrup ku ta un suku artifisial traha likido. Anto esaki mes ta hopi mas fuerte, hopi mas mas teribel eigenlijk ke suku blanku. Anto no laga nos tambe papia over di e sukunan prosesá, pero tambe lokual bo ta haña di diferente limonada, pero tambe kosnan ku bo ta haña den den bolo, eh, kosnan dushi, kosnan suku di bolo. Tur e konan aki, foral den e temporada aki, esei ta sumamente, sumamente ban bisa dañino eigenlijk pa nos kurpa, aunke nos ta den ambiente ku tin ku selebrá algu òf noem ke men, pero e konsumo di suku en general, suku blanku, suku di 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 ijs, di bolo, tur eseinan, esaki tin un impakto gravemente riba nos sistema inmunológiko. Anto esei ta kosnan ku nos tin ku purba di yuda di kita for di esakinan. Awor, Ken Kurt, tambe eigenlijk felicitari na nos videovidentenan tambe. Ken, ta tin un pregunta toch ku eigenlijk mi tin. Si nos wak a base lokual ku bo a kaba di menshoná en kuanto di suku refiná etcetera, anto nos wak eigenlijk nos pais òf nos nos kultura di yu Kòrsounan, kurasoleñonan, antianonan etcetera ta ègt na mi amorado stima kos dushi. Anto e pregunta eigenlijk ku ta bini ora ei, ku ta puntra okey bon Bo ta kita tur kos for di mi, anto kiko si mi por hasi? Anto, den sierto sentido nan ta manera, por ehèmpel, den e e tempu ku nos tabata den di lockdown etcetera, ku nada bo por hasi, esaki, esaki no, esaki no, esaki no. Anto e pregunta ta weri ku si akaso ta e mesun kos ta konta ora un hende ke bai bai kambia su estilo di bida pa e ta un bida mas saludabel, si akaso no tin supstitushon di, por ehèmpel, en bes ku bo a menshoná bolo, Bo menshoná diferente kos dushi. Tin kos tòg ku por ta agradabel, nan usa e palabra agradabel tòg, ku hende por supstituí ku lokual tradishonalmente nos a bin ta kome. Por ehèmpel, manera bolo blanku, kosnan asina. Tin algu tòg? Tin algu ku hende lo por hasi? Sí, sigur sigur, Chopi. Danki pa e pregunta ei. Souiso si manera mi a menshoná anteriormente, eigenlijk ke men sierto sukunan manera ku nos haña den limonada, e bolo, e suku blanku eseinan, Eseinan kosnan hopi dañino. Eseinan souiso bo no ke pasobra bo ta hasiendo mucho mas daño na bo kurpa i tambe no bo kurpa so pero tambe bo serkania, eh, den bo serkania. Dus lokual ku nos por hasi, nos por supstituí esaki dor di otro tipo di di ban bisa kos zoet pero ku ta no ta dañino manera e suku blanku ei. Anto nos por pensa riba honing, nos por pensa riba agave, nos por pensa riba stevia, ke men hasta nos por pensa riba dadel, ke men tin diferente método kon pa hasi kos dushi eigenlijk, eh. Dus maple syrup, tur esakinan ta kosnan ku ta bini for di mata eigenlijk, anto e e suku ku tin riba dje ta mas tantu di fruta, anto nos por usa, nos por hasta bisa ok, si nos ta stima kos dushi eigenlijk nos ta djis bai na e parti ku nos por kome algun fruta òf si den e kuadro si ta kuent di kome di bolo ku bo ta bisa ok no mester den bolo. Awendia bo traha bolo tambe, nan ta yama e bolo vegan, ke men ku ku tin tòg algu otro ku ta e e suku ku nos konosé tradishonalmente, pasobra nos ta mira tambe manera bo a bisa yu Kòrsou nos ta gusta kos dushi, anto souiso nos ta mira tambe na Kòrsou aki un di problema tambe di obesidat ta algu hopi serio, anto e dor ku dor di obesidat aki esaki tambe ta hasi un hende mas vulnerabel pa encuando bijvoorbeeld un malesa manera covid of presion haltu of of suku ke men tur esakinan ta consecuencia eigenlijk di intemperante den parti di comementu, den parti di bebementu, den parti di di e por ta tambe labor, den parti di bisimentu ke men tur cos tin un link. Anto si nos cana segun den harmonia ke leynan di salud, nos ta mira ku nos salú e lo nos lo mira komo un rekompensa i e lo bira un tiki mas mihó handwerk na e sakrifisionan ku nos tin ku hasi pasobra salú no un kos ku bo ta yega hasi sin esfuerso. Esaki ta rekerí sakrifisio, esaki ta rekerí tambe eduká, eduká tambe anto pa nos ta mas mihó informá pa yega na e kosnan saludabel ei. Dus yori básikamente ora ei nos por konkluí ku eigenlijk lokual ku nos falta awor aki eigenlijk ta un reedukashon tambe den lokual nos ta hasi den kushina, lokual nos kurpanan mester, dus eigenlijk loke kurpa ta ta apropiá p'e kurpa por funshoná optimal, kual na su, nan a bisa e return di dje òf e outcome di dje ta tambe ku bo ta bai un un sistema inmunológiko saludabel manera ya kaba ba bin ta menshoná. Dus e ora ei mi ta kere tòg ta e ta algu tòg sumamente bunita dikon mi ta bisa pasobra si mi wak e ora ei e ta mustra ku Eigenlijk Dios ta bezig ke purba yuda nos kada un di un forma práktiko, tambe di mester parti teorétiko, pa por reeduká nos. Ke mende anto mi ta mira ku hopi bia nos ora nos tene Dios nos ta solamente gara tene na Salmo 20, Salmo 51, Salmo 23, e tipo kosnan. Nos ta pensa ku ta den e áreanan ei so, pero bo ta mira eigenlijk a base di tur lokual ku ku bo a bin ta menshoná, anto nos kue por ehèmpel un versíkulo ku anteriormente nos a kue tambe ku ta den den Tres Juannan ku ta mustra bo importansia ku nos kurpa mester ta mesun saludabel ku nos bida spiritual. Ke mi ta mira ora ku den esaki tambe tin un edukashon, anto mi ta kere eigenlijk ta algu ku berdaderamente videovidente ku bo tambe Dios lo ta deseá pa por eduká bo tambe den bo forma di kome, den bo forma di trata, den bo forma di komportá, pa asina bo tambe por ta saludabel, no solamente físikamente, pero mentalmente i spiritualmente. Mi ke hasi eigenlijk un propaganda, Steven, mi sa si ta permití eigenlijk nos ke hasi un propaganda mesora tambe, pronto ku nos ta bai tin un programa tambe Eat to Live kaminda nos lo ta bai ta kontribuyendo esun tiki informashonnan ku nos tin pa abo tambe por ta siñando kon pa bo por kushiná, pa bo por prepará lokualnan ku netamente bo kurpa mester, pa asina bo tambe por ta ekipá, pa asina bo por enfrentá kualke, ami yama kualke vírus ku tin. Pasobra atrobe nos no sa di mañan, por ta mañan tin un otro, tin yen kos den ta para, yen kos ta wòrdu papiá. Anto nos mester ta Berdaderamente ankrá den Dios, anto pa nos kurpanan por ta sufisiente saludabel pa por enfrentá tur lokual ku tin. Ok? Ken, bo por sigui numa. Sí. Ok. Si nos sigui e parti di e slide, nos ta mira tambe ki suku rafiná ta hasi, e ta hasi nos vulnerabel pa e malesa Epstein-Barr virus, ku ta un Epstein-Barr virus, un malesa, e ta un famia di herpes, herpes. Dus esaki ta algu ku hopi vervelend eigenlijk pa haña. E tin di aber tambe ku sierto, ja, ku sierto transmishon eigenlijk via di bo saliva. Bo tin tambe e malesa candidiasis, alergia tambe pa kuminda, artritis, multiple sclerosis, kanser, tur esakinan ta kosnan ku bo ta mira ku resultado di suku ta kousa. Anto pa hasi nos, esaki tambe ta algu ku mi mes tin eksperensia kuné, ora mi tabata kome kos dushi, pero no kos dushi so, pero tambe nos yama zuivelproducten, ke men kosnan di lechi, lechi di baka, cena, ku esaki ta yená ku yen klein, verkoud, ku virus, dus esaki ta kosnan ku nos tin ku kita for dje, pasobra e no ta kontribuí na nos sistema inmunológiko. Akinan tambe nos ta mira tambe e parti di kon suku ta tin efekto riba nos sistema inmunológiko. Atraves di sientífikonan ku ta mustra, ban bisa, nan kue un verhouding, un kantidat di kuchara di suku chikitu ingerí eigenlijk, ki impakto e por tin riba nos sèl blankunan, anto ku ta destruí bakteria. Ban bisa, si nos no ingerí suku, ban bisa, sèl blanku ta suposto destruí 14. Nos tin mira 14 komo un faktor, e por ta 14 100, 14.000 bakteria, por ta 14 mes, dat is un faktor pa nos por haña un indikashon eigenlijk e proseso ku ta tuma lugá ora suku wòrdu ingerí den bo sistema i ki impakto e tin riba nos sèl blanku. I si nos mira ku nos ingerí 6 kuchara di suku den nos sistema, nos ta mira ku ya kaba esei ta hiba na un redukshon di 25% di bo sèlnan blanku. Pero bon, sèlnan blanku ta nos soldatnan blanku ta defendé nos for di tur sorto di malesa. Manera nos a mira den e partinan anterior, promé ku esaki kaminda nos mira kon nos sistema inmunológiko ta traha, anto kon e sèlnan tin un tarea hopi spesial, vooral den e di tres liña di defensa pa kontra-ataká tur virus, germen, parasit, tur esakinan pa no kousa daño den bo kurpa, tur e patógenonan ku ta bini djefo. Nos mira ku na nos banda ta nos deber eigenlijk pa fortalesé e sistema, e bariera ei eigenlijk pa asina nos por ta mas immuun kontra virus, bakteria, tur esei i tambe e variantenan di COVID, pasobra nos sistema inmunológiko ta algu ku e ta siña, anto ta algu tremendamente trahá dor di nos Kreador. Si nos mira bijvoorbeeld, nos mira tambe di 6 pa 12 ku ta hiba na 5.5, anto ban bisa nos oumentá e kuchara ei ku 24, nos mira un redukshon di 92%. Esaki ta algu di para stelente. 24 kuchara chikitu di suku e ta hiba na un redukshon di 92%, ke men ta kasi tur bo sistema inmunológiko a wòrdu nivelá asina, a wòrdu, ban bisa, paralisá òf matá. Esaki ta kos nos parke, pasobra si bo tin 92% di redukshon di bo sistema inmunológiko, ke men bo ta gewoon habrí pa tur sorto di malesa. Bo tur hende ku bo bin den bisindario kuné òf ku kada malesa ku aire òf via di airu, bus òf kualke kos, òf lokual bo kome, tur esaki ta hiba ku e ta manda bo plat mesora. Dus esaki ta gewoon e kosnan ku suku por hasi. Anto ku suku nos haña den e bebementu di limonada, nos haña nan tambe den kosnan dushi, nos por haña tambe den tur e otro airenan di kosnan ku nos tin kustumber di kome ku ta trese esakinan, anto ku tin un impakto maligno eigenlijk pa nos kurpa. I akinan Mi kier a yega ku e parti aki di. Menshonando e definishon di malesa, awor nos ta bai kiko ta e remedinan eigenlijk ku Dios tin pa nos. Anto akinan nos por mira Jesus plachi eigenlijk ku e ta bin e ta komt overeen eigenlijk ku e Jesus remedinan di Dios. Normalmente bo sa tende tambe di New Start ku ta un akrónimo ku ta bisa e ocho remedinan. Nos tin New Start, nos tin diferente, nos tin New Start, nos tin Start New tambe, nos tin Adelante esei na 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 spañó, nos tin God's Plan. Ke men tur esaki ta akrónimonan eigenlijk ku ta hiba na e ocho leinan di salú. Pero si nos mira eigenlijk tin Tin mas ku ocho, e no ta sierto, e no ta ègt limitá na ocho, pero e ocho ta wòrdu usá mas eigenlijk den den pafó den kumindat. I awor ki nos lo bai djis enbergat un pa un di e temanan aki di e e remedinan di Dios. I promé ku nos bai tin un quote ku mi kier a kompartí ku bosan. E ta papia over di Dios su remedinan. Anto e ta bisa ku tin vários maneranan pa praktiká e arte di sanamentu, pero ta un manera so ta aprobá dor di shelu. Así esaki ta bisa ku tin hopi kosnan, tin hopi sorto di senario eigenlijk ku ta hiba ku nos por haña un un kurpa saludabel òf sierto remedinan ku ta hiba na na un sanamentu di kurpa, pero en fin ta un manera so ta apropiá dor di Dios. Pasobra en feite eindelijk niun remedi no ta kura, ta Dios esun ku ta kura, pero ta Dios esun ku a buta e propiedat pa kura kualke malesa Den e mata ei, den e kos ei, den e den e arte di hidroterapia of e kataplasma. Dus ta e propiedad eigenlijk Dios a hinka den esei, pero el a hinka tambe den e kurpa e abilidad tambe pa pa restorá su mes. Anto tur esaki ta bini dor di Dios. Nos a nota tambe manera anteriormente, ora bo kòrta bo kurpa, bo ta mira kon lihe bo kurpa ta bai traha pa kuminsá sera e herida ei. Esakinan ta kosnan ku ta Dios ta obra, nos Kreador. I si mi sigui lesa, e ta bisa tambe, Dios su remedinan ta simpel agentenan di naturalesa ku lo no ta un karga òf debilitá e sistema atraves di su propiedatnan poderoso. Ke men, e remedi natural nan no ta forma un karga pa e kurpa. Si nos kompará e remedinan sintétiko, farmaséutiko, esakinan sí ta forma un karga pasobra dor ku nan no ta di e kurpa, nan no tin e mineral nesesario, e ta forma den un opstákulo, anto bo kurpa tin ku bringa mas kontra e remedi farmaséutiko ei kompará ku si e lo no haña esei. Anto tambe e ta sigui bisa, Airu puro i awa, limpiesa, dieta apropiá, puresa di bida, anto un firme konfiansa den Dios ta remedinan ku hopi mester ta muriendo. Ke men no ta bira kon ku falta di e edukashon, konosementu di sierto remedinan ku ta yuda. Antes nai esaki nos grandinan tabata hasi. Bo ta bira malu, nan ta bai patras su kura ku e kualke yerba ku e rebe ko bebe, tra kualke sopi ku kosnan ku a wòrdu cosita for di e cura mes, anto ya, nos ta cla atrobe pa pa sigui dilanti. Casi tur e conocemento ey ta bay bayendo perdi, pero awe nos tin e e privilegio eigenlijk pa pa sigui encurasha tur e nan eigenlijk cu ta en berdad ta usando cosnan Un remedi natural eigenlijk pa kombatí kualke malesa, kualke virus ki sea, pasobra esakinan ta lokual Dios a duna eigenlijk pa kombatí esakinan i esaki nos ta sigui apoyá en kuanto di esei. Anto si nos sigui bisa ku tòg e remedinan aki ta wòrdu ménos praktiká pasobra e uso di esakinan ta rekerí afinidat ku hende no ta apresiá. Nos mira den sierto afinidat pa hasi hidroterapia. Ora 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 hende tin keintura bijvoorbeeld of ora tin sierto doló na pulmon, eh. En bes di ban bisa si un hende tin covid anto tin difikultat di hala rosea, tin sierto remedinan hidroterapie ku un hende por hasi pa tambe pa fasilitá e esei ku un hende por haña alivio den esei i e pa trese kurpa tambe na un estado hopi mas hopi mas mihó trahando riba e sistema inmunológiko atraves di uso di awa òf vapor ku ta hidroterapie. Pero esei nos lo bai embarká mas mas despues. Airu fresku, ehersisio, awa puro anto hogarnan limpi i agradabel ta den alkanse di tur pero tambe ekonómiko. Pero droga, remedinan farmaséutiko, eseinan ta karu i tantu den e gastu komo den e efekto produsí riba e sistema. Ke men nos mira e komparashon di kos natural ante kosnan artifisial òf farmaséutiko. Anto esaki ta saká for di e buki Selecto Selected Messages Volume 2, e página 287. I asina nos ta kuminsá na e parti di remedi natural di Jesus. Ta bai ataká di Jesus remedinan natural. Mi ta kuminsá ku e parti di temperansia. Esaki ta sumamente importante. Si nos mira den Génesis, den Beibel, e promé lèsnan ku Adam ku Eva nan siña ta e e lès, e instrukshon ku nan haña ta di temperansia. Lo Dios a bisa den dos i seis, Dios a ordená e hòmber bisando, Di tur palu di hòfi bo mag di kome libramente, ma di e palu di konosementu di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje, lo bo muri sigur. Te mene e promé instrukshon ku Adam a haña enkelt ta pa e e e instrukshon di temperansia. Esaki sí, pero esaki no. Esakinan sí, pero esakinan no. Ke men bo ta mira kon kon pa no pa no tarda muchu riba e punto aki, bo ta mira kon kon en prinsipio E kaminda hanchu tabata bon, ke men di tur palu ku bo kome, ante un palu ei so no, ante esun mal tabata esun smal. Pero despues di piká, tur kos boltu. Awor ta e kaminda hanchu ta yen kos ku ta hiba nos den problema, ante e kaminda smal ei ta e korekto. Anto bo ta mira ta un algu partikular. Pero locual cu mi kier a bisa tambe e parti di temperancia kiko ta eigenlijk modera den cosnan cu ta bon y abstene for di cosnan cu ta malo. Anto temperancia nos mester den den tur area manera a wordo menciona temperancia den locual cu bo ta bebe, locual cu bo ta come, den bo labornan, pasobra hende cu ta traha tambe dimas tambe, tambe por ta intemperante den esey y hasta temperante den bo manera di bisti. ku al final tambe nos lo toka riba dje. Manera nos mira riba e slide aki muestra den lokual ku ta bon, kuminda ta bon, kome dimas no ta bon. E ta e ta hiba e sistema den un situashon ferfelu ora bo kome dimas bo ta haña fermentashon, anto esei ta hiba na na situashonnan males manera dispepsia. Anto tambe Asta den obra i rekreashon tambe bo mester tin temperansia. Ke men esei ta kosnan ku nos mester, pero nada di mas no ta bon. I abstené for di kosnan malu manera suku, kafeina, kòfi, un neurotóksiko pa nos mente ku ta debilitá nos manera di pensa, nos rasonamentu eindelijk. Mi ta haña tòg, mi ta mira kon kon hende por ta adikshoná tambe riba kafeina ku nan mester pa nan funshoná, tin mester pa nan pa nan por drumi. Dus tur eseinan ta kosnan ku tin un link eigenlijk ku nos sistema neurologiko den nos nos mente, den nos kabes. Tambe nos mira tambe aserka di kos ta malu manera kwik, kwik ku nos ta yama merkurio, nos ta haña den piská, piská ta landa den laman anto kosnan ku ta drenta den laman manera e meinan fabrik anto una bes e piskanan konsumí esei bo ta haña ku e konan e kos ei no ta difísil di kurpa anto alabes nos ta kome piská anto ora esei bini den sistema e tin impakto tambe pa nos sistema nervioso por hiba na Alzheimer nos sistema di reprodukshon nos sistema di. Kòrsou, anto su tur esaki nos mira komo heavy metal, anto ta algu ku ta hopi serio eigenlijk. Asta nos mira tambe e heavy metal aki, mercurio eigenlijk, ta wòrdu usa tambe den diferente vakuna tradishonal konvenshonal eigenlijk ku handweg tiki tiki nan ta bin ta sakando e. I tambe nos por haña tambe den yenamentu di nos djente, ke men ta e kos manera manera silverachtig ora nos tin manera buraku, bo ta bai tantarts anto nan ta yen'é. Esaki na su momento tambe tin impakto tambe riba nos kurp pasobra e material ei tiki tiki ta lagando kosnan e e pida pida di e vulling. Anto e pida di vulling dor di den boka e ta drenta den bo sistema. Anto esaki ta hiba na ku bo ta haña sierto kansansio, fatigamentu, bo ta haña tambe problema di ku bo ku bo pensamentu. Ke men mi ta djis enkurashá tur hende pa buska e parti over heavy metal, mercury den den Google anto wak e informashonnan ku tin pasobra ta kosnan ku nos tin ku tene kuenta mes. Bo tin veuling mes bo djente un advis pa bon bai tanta tanto kambia pa e veuling blanku pasobra e tin impakto ku ku bo sistema salú. Alkohòl, tabako, droga, suna legal i suna ilegal eindelijk hende por ta tambe usando e e parti ei tambe tin tambe ta kosnan ku nos tin ku abstener for dje pero souiso no hasi nada sin akudí ku bo dòkter pa wak kon bo ta ta eindelijk p'esei tambe nos ta advisá pero teniendo kuenta ku ta kosnan dañino si MSG kosnan kímiko pa kurpa. Tur esakinan tambe ta kosnan ku MSG ta lokual ku bo ta haña mono sodium glutamate ke men ta un un supstansia eindelijk blanku ke ta hasi e ta kousa un reakshon kímiko e ta manera e ta hiba ku e kos ei anke e kos ta smak malu e ta duna un sabor muchu mas fuerte ku outomátikamente bo lo hañ'ele ku e ta smak bon. Ke men bo ta mira sumamente kon kon e kos ei ta algu kanseroso eindelijk i i kímiko ku tin den esei. Anto ta un manera soto di kruid ku bo por kumpra gewoon awendia den supermerkado pero kis pa hende sa ku esaki ta un un algu kanseroso eindelijk pa bo kurpa. I e parti kímiko nos a trata anteriormente ku ta tur kos ku ta ku tin sierto kosnan ku no ta bon pa bo kurpa. Nos tin ku tene kuenta tambe sierto den label e A-stofnan, A dos shen tantu, tur esakinan tambe ta kosnan kímiko. I pa bini e parti. Ken, promé, promé tòg ku, promé tòg ku bo sigui, Ken, mi ta kere tòg, mi bo kaba menshoná e, e parti di, di MSG nana. Anto, interesante tòg bo ta wak, dus eigenlijk bo menshoná un parti kaminda ku un kos eigenlijk ku no ta smak dje dushi ei, den sierto sentido tòg bo nan ta traha kuné ku tòg e ta smak un poko dushi òf super dushi. Anto ku ora bo kome tambe ku e ta bolbe, bo ta keda ke trèk pa bo bolbe purb'é òf bolbe sigui kome mas. Anto interesante ta tòg ku men eigentlik e ta un forma di trek hende, un forma di gaña hende ku eigentlik e kos en realidat no ta dushi pero hende ta djis kome p'e smak. Anto no ta komiendo pa eigentlik voed su kurpa, pa su kurpa por haña eigentlik e nutrishon realmente ke mester. Anto un parti ku anto ku ku m'a mira tòg mi ta kere ta ta importante pa nos para ketu na dje, si nos wak eigentlik bo ta haña MSG tambe den un forma natural por ehèmpel den den tomati. Anto den sierto sentido bo ta mira kon eigentlik paso mas mi ta analisando tur lokual ta rondó mi ta mira ku eigentlik Tur kos di Dios eigenlijk e enemigu ta purba kopi'é di un otro un forma, anto transmiti'é. Ke men di, e meskos ku Dios ta krea tur kos, Dios ta krea tur kos perfekto, e enemigu ta purba imitá. Ke men di, meskos bo wak e metalnan, diferente metal ora bo wak, nos kurpa tambe ta konsisti di diferente mineral, pero kiko e hende ke bai purba krea, adaptá, manipulá tur kos ku Dios a hasi, Anto pone un prijskaartje riba dje. So al final ta un prijskaartje bo daña. E, por ehempel, e, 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 e fruta ku bo daña importá den dje. Un por ta di mes si bo tin ku bai kumpra den supermarket bo tin ku paga no, pero mi ke men si bo tene na bo kas por ta bo ta planta dor di tomati, por ta bo ta yega i nana bañ'é mesora bo a kome e no tin e no tin nada daño pa bo kurpa, pero netamente ora nan bai trae den e lab whatever kaminda nan trae bo ta mira e ora ei e ta bai tin otro efekto riba e kurpa, e ta bai ta ku ora e kurpa kome nos konsumié e ta bai ta difísil ku e kurpa por reakshoná i i purba identifiká ta kiko realmente nos ta konsumiendo. Anto bo ta mira e ora ei, esei ta bai laga un side effect tambe atras, pasobra tin kos ku e no por hasi nada kuné, pero e ta den nos kurpa, anto ku por tin efektonan hopi malu tambe pa nos. Entonces pidi eigenlijk, mi ta kere tòg ta ta algu importante ku nos por nos videovidentenan por mira kon eigenlijk den tur kos, pasobra un hende a puntra pero Kiko si ta bon of kiko no? Anto ora bo mira eigenlijk tur kos ta un kopia. Ke mende bo tin dos poder, dos edukashon ta kana banda di otro, un edukashon falsu ta purba kopia e kos di esun bon, anto purba pone un prijskaartje na dje. Meskos ku bo wak anteriormente, Ken a menshona un par, bo wak remedi pa tur kos ku hende ke hasi, hende ke pone un patent riba dje. Siendo ku eigenlijk via di nos Nos yerbanan, kosnan ku Dios a krea, formanan ku hende awe por hasi uso di dje tambe ku por kontribuí na bienestar di nan kurpa, nos no ke usa nan. Dikon? Pasobra eri no por tin un prijskaartje, ami no por kontrol'é, mi por domin'é. Anto di ken e ta hasi? Wak kon esun ta funshoná, bai den lab, purba kre'é, dun'é un nòmber, anto pusha tur hende kuné. Anto e ta wòrdu konsiderá komo sientífikamente probá ku ta asina. Pero nan no ta tuma tempu, por ehèmpel, sientífikamente proba òf bai analisá wak si dor di usa un sierto un sierto yerba, un un sierto frutanan ku òf un sierto vegetalnan kon e ta bai tin efekto riba nos kurpa. Nan no ta hasi esei. Anto bo ta mira e ora ei kon awe nos a wòrdu kompletamente bruá, nos a wòrdu kompletamente manipulá. Anto Dios ta yamando nos awe pa e por ta kontribuyendo, yudando nos pa nos por wòrdu reeduká den su kaminda. Sí, siguramente, Chopi, asina e ta mes. Anto, bisando esaki, nos ta sere ku un parti versíkulo spiritual ku mi kier komprende e parti di temperansia aki. Manera nos sa nos mester temperante den tur kos. I mirando e versíkulo spiritual aki ku ta 1 Korintio 9, 25, E ku ta bisa, I tur ku ta kompetí den e weganan ta ehersé dominio propio den tur kos. Dominio propio nos mester tin den tur área. Anto nan anto ta hasi esaki pa risibí un korona ku no ta dura, ma nos ta hasié pa risibí un korona ku ta dura pa semper. Kimen anhelando tin dominio propio ku tambe ta un faktor, un elemento hopi importante ègt di nos karakter. Esaki ta konhuntamente ta konhunt ku Señor nos por realisa esaki, pasobra te ta te ta duna e e konosementu, sabiduria, eindelijk kiko kon nos mester kana, kiko ta bon pa nos i kiko no ta bon pa nos. I despues di e parti di temperansia aki mi kier bai na e parti di nutrishon ku manera nos ta mira den Genesis un binti nuebe ta bira ku ku den un Genesis un binti nuebe nos mira kon Dios a duna tur kos riba su huisio, tur ku ta henter tera ku tur palu ku fruta i ku ta duna su simia. Den esaki nos mira ku el a duna fruta, nechi, grano, tur esakinan ta pa asina nos por fortalesé nos nos kurpa. E kuminda e kuminda físiko ku nos mester, ku asina esaki por wòrdu digerí anto yega na diferente órgano, ku por duna nos tambe un bon sanger yená ku tur e ingrediente, nutriente nesesariamente. Si nos mira e elementonan ei ku mester ta presente den nos kuminda, bo ta haña e parti di karbohidrato, vitamina, proteina, vèt i mineral. Bo ta haña tambe parti di fruta, bèrdura. Tur esakinan ta kosnan ku nos mester balansá i tambe wak ku nos por tin e proporshon nesesario eindelijk. Bijvoorbeeld fibra ta algu ku mester bonchi, bonchi ta un fuente hopi bon di di proteina ku Dios a duna tur kos nesesariamente en ku kiko nos kurpa kon pa. yega na un manera mas optimal, mas saludabel pa nos kurpa i tambe konhunto pa nos sanger. Tur lokual ku nos kome eventualmente den nos sanger. Dus si nos kome kosnan bon, nos lo tin sanger bon, si nos kome kosnan malu, nos lo tin un sanger mas debilitá. I terminando e parti aki ku e parti nutrishon aki ku Juan 4, 31, 34, ku ku ta bisa ora e disipelnan bai serka Hesus pa trese kuminda p'e, anto el a bisa ku, Mi kuminda ta pa hasi boluntat di esun ku a manda mi i pa kumpli ku su trabou. Meskos e kuminda físiko pa nos ta un bon kos pa asina pa trese un kurpa físiko, nutriente ku nos haña for di kuminda físiko ta bon pa nos kurpa físiko, asina tambe spiritualmente nos mester tambe di e kuminda spiritual pa asina tambe pa oumentá tambe nos kresementu spiritual. I komiendo for di e palabra, komiendo for di esun ku a duna nos e palabra, kumpliendo ku lokual ki ta bisa, den esei tambe nos ta bezig ta dunando bon kuminda na nos bida spiritual. I si nos bai riba e parti di awa, manera di Génesis, nos mira kon Dios a buta tur kos kla pa e ser humano, pa asina nan por tin tur kos ready eigenlijk pa nos por, pa nan por kuminsá operá. Den e hòfi di Eden eigenlijk ta tin awa na abundansia, ku bo ta mira ku esei wòrdu partí tòg dor di kuater riu tambe, nos lesa den Génesis dos dies. Anto asina nos mira kon importante awa ta. Esaki ta di dos faktor mas importante eigenlijk pa nos. Nos mira nos mente mes ta konsistí 80% di awa, nos kurpa 70%. Anto awa ta un kos ku ta lubriká kada órgano den nos sistema. E ta bon tambe pa e fluho di sanger, respirashon, digestion. E ta redusí tambe malesa. Bo bebe awa na e kantidat nesesario ku nos mira asta tin manera un fórmula eigenlijk mas o menos e kantidat di awa ku por bebe ku nos mira bisa mitar di bo peso den kilogramo multiplik'é ku 0.066 bo por haña e kantidat di liter di awa ku bo tin ku bebe diariamente. Anto esaki ta mas tantu un kalkulashon eigenlijk ku ta basá riba un bida normal diariamente. Pero si bo ta hasiendo hopi ehersisio, sodamentu, trahando pafó duru den solo kayente, souiso bo tin ku oumentá esei tambe e awa. Pasobra ora bo ta soda, bo ta trahando, bo ta bo ta bo ta saka mas tantu, bo ta transpirá, saka mas tantu awa for di for di bo kurpa. Mirando ku diariamente nos kurpa ta perdiendo kasi dos i mei liter na awa dor di sodamentu, uriná, halamentu rosea, i i di tambe for di bo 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 nir ta hopi importante pa remplasá e awa ei, si no kos lo bai pega. Bo ta haña sanger diki, bo ta haña konstipashon, ku bo no bai af, tur esakinan ta bo ta mira kon motibunan ku ta kondusí na malesa. Nos mira kiko e kous por ta i a kaba nos por tin tambe e solushon eigenlijk pa aliviá sierto malesa. I den e parti tambe di konsumo di suku nos mira kon kola ku ku suku tur esaki ta hiba ku ta dihatrá e kurpa, ke men ku ta siki kurpa. Esaki ta kosnan ku nos tin ku tene kuenta kuné. Anto terminando ku un un versíkulo tambe spiritual, Juan 4, versíkulo 13 i 4, kaminda Hesus ta bisa, Ken ku bebe di e awa aki lo bolbe haña set, ma ken ku bebe di e awa ku ami ta dun'ele lo no haña set nunka. Ma e awa ku ami lo dun'é lo bira di dje un fuente di awa ku ta brota pa bida eterno. E awa na e awa ku nos no ta haña set nunka, lokual ku nos mester anhela ku ta nada menos ku awa ku nos ta haña for di Hesus. I nos ta bayendo den otro di remedi natural ku ta lus di solo. Genesis 1, 16 ta bisa Dios a traha lusnan grandi, esun di mas grandi tambe di dia i esun di mas chikitu pa goberná nochi. El a traha e streanan tambe. Dus nos mira kon tur e kosnan aki ta put in place pa humano. Ta kosnan ku nos mester. Ki lus ta trese? E ta trese vitamina D. E ta kombertí kolesterol den vitamina D, ku ta ku vitamina D ta bon pa nos wesu. Osea, e wesu ta produsí e sèlnan blanku den e tuti di wesu. Ne tin versíkulo den Beibel ku ta bisa un kurason kontentu ta manera medisina, pero un un kurason kibrá e ta seka wesu. Anto ora ora nos mene deprimí, strès, preokupashon, esei ta mene e ta e ta seka bo wesu. Anto sekamento di wesu ke men ku e sèlnan blanku no ta wòrdu trahá den bo tut di wesu, pasobra bo wesu ta seka. Anto si no ta wòrdu trahá e ke men e bo no tin sèl blanku, bo no tin kasi un sanger, ke men e ta kabando ku bo bida. Ta p'esei preokupashon no ta bon Enkele pasobra e ta e tin e tin un e ta mane forma un karga riba e fidelidat di bo bida. Ta p'esei bo ta haña kon Señor ta bisa no puta tur karga riba dje. Anto e paso e ta interesante, e ta gusta, e ke nos bon, e ke pa nos tin bida. Tambe lus di sol ta mata hopi bakteria, ta p'esei ta bon tambe ku mane kaminda tin Malesa kisé nan ta bon pa habri bentana laga lus drenta pasobra esei ta esei ta mata bakteri bo ta haña na hospital tambe mester tin algu asina pasobra den hospital bo ta haña hopi bakteri nan ta ta kanando bai rond anto dor di introdusi e parti di di solo ku ta algu ku por ataka e e bakteri ta bon tambe pa kimia bo ta tiba bo kusinchi bo laken pafó pa mata tur e e un germen o o o o parasito por ta riba kusinchi, e solo ta algo hopi bon eigenlijk pa nos usa. E ta aumenta tambe bo sistema inmunológiko dor di subi e e gama globulinonan, anto e efikas bo ta mira ku e sèl blanku lo bai aumenta i mata e e germen, e patógeno, virus, bakterianan nesesariamente. I tambe un hende ku tin depreshon o kualke Emocion negativo eigenlijk ta bon pa e bai pafó ku e por disfruta di aire puro pero tambe ku e hende solo pasobra e ta yuda bon pa depresion i anto pa bo haña bon soño. Tambe ora un hende tin verkoud i malesa. I terminando ku e un versikulo spiritual ku ta bisa di Mateo sinku dieskuater diesseis, Boso ta lus di mundu, un stad riba un seru ku no por keda skondí. I tampoko hende no ta sende lampi pone bou di e kaha di midi trigo, ma riba kandela, riba kandela, i e ta lusa pa tur ku ta den kas. Laga boso lus bria dilanti hendenan di tal manera ku nan por mira boso obranan i glorifiká boso tantu glorifiká boso Tata ku ta den shelu. Anto importante ta ta bisa laga bo lus bria. Anto bo lus ta e bon obra. Ke men nos bon obra nos tin ku laga bria den e kuadro di esaki. Asina nos por glorifiká nos Tata. Biniendo na e otro un parti di ehersisio aki ku ta nifiká e parti di Génesis dos 15 ku ta bisa kon Dios a buta e hòmber pone den hòfi Eden pa e kultiv'é i kuid'é. Ora ku bo ta den hòfi souiso bo ta haña bo semper aktiv. Anto esei ta e intenshon. Adam mester aktiv bayendo aki aya ke men kultivando e e hòfi enkele. Anto esei ta trese ku e ta hasi diferente ehersisio ku ta yuda no solamente pa e parti di físiko pero tambe e e muskularnan. Bo ta haña bo ta haña tur sorto di di ehersisio, bo ta squat, bo ta Mi pensa ora mi ta den e parti di agrikultura, bo ta haña bo ta haña bo ta hasi henter un fitness. Esei ta un bon bon kos eigenlijk pasobra nos kurpo mester mas aktif mogelijk pasobra Ora kosnan ku ta den moveshon, juist e kosnan ku ta ku ta ku ta nifiká ku ta bida e ta. Ora ku nos keda para e tin tendensia di bira mal i bomba, manera awa por ehèmpel. Nos por mester konsumí tantu awa, dus ta bon pa ta semper den sirkulashon. Pasobra un salú perfekto ta rekerí un sirkulashon perfekto, manera nos ta mira. Anto e ta stimulá tambe e kurason i e pulmon pa e ta fuerte. E ta oumentá tambe bo bo metabolismo, e ta mehorá bo sistema di digestion. Despues di un gran ehersisio bo por bo por sosegá muchu mas mihó, haña mihó deskanso. Anto asina e ta eliminá tambe diferente malesanan. Un di e ehersisio optimal manera nos ta mira aki ku ta e interval training ku nan ta yama high intensity and recovery training o high high intensity interval training. E ta por un ehempel ta e por 30 minuut por ta den un tempo lie, bo ta bo ta kana hopi lie den 30 seconde. 30 seconde bo ta kana hopi lie anto 90 seconde bo ta bo ta kon bo ta kana kon un normal tempo Ansin bo ta kanda, bo ta, bo ta bolbe hasi e, e siklo ei ongeveer seis bia, seis bia, nuebe bia. Ke men asina pa stimulá e, e sirkulashon den bo sanger eigenlijk, ku ta algu ku ta bon pa nos kurason i tambe pa nos muskularnan. I biniendo na e otro, Ken, mi no sa si nos por djis bai bek si nos por djis bai bek na e e ne e parti di um, e parti ehersisio, mi sa si ta, paso eigenlijk mi tin un tòg un maya tòg un nan e bisa un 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 sitat, un quote eigenlijk un persona skibi, anto maya e sumamente interesante, mi ta bai les'el, e ta bisa um, mi ta bai eigenlijk um tradusié, e ta bisa eigenlijk um Forsa ta bini dor di ehersisio. E ta bisa un persona ku hinka den su mente ku e ta bai drumi, e ta bai e ta rechasá di move su su kurpa, e ta bisa bo e persona aki lo bai ta perdiendo hopi lié tur e forsa ku e tin. Ke men di, lokual ku e ta bisa eigenlijk ta ku si nos awe komo persona nos skohe pa no hasi uso di lokual nos tin, des den kaso ke nos kurpa, nos tin nos mannan, nos ledematennan, kada parti di nos kurpa, nos disidí ku nos nos no ke, pasobra tin hende ta gusta por ehèmpel e ta kaba di sinta, e ta bole kana dos stap, bole bai sinta atrobe, e ke eigenlijk un bida manera nan ta yama un bida dushi, un bida suave, en ke kansa su kurpa. Anto, ki ki nos ta mira ora ei? Nos ta mira ora ku e ta mustrando ku eigenlijk si nos forma un sierto bibá asina aki, Pronto ta bai yega ku bo no por hasi uso di nada mas, bo ta bai pèrdè tur bo forsa. Netamente manera Ken Kurt a duna un ehèmpel tambe, por ehèmpel awa, un awa ku keda pará ta bai bomba. Tur kos ku no ta move ta bai muri, e ta kaba na nada. Anto e rei ta mustra e importansia pa nos awe. Anto bo ta mira ku ehersisio ta yuda den masha hopi kos, di nos salú Nos bai kuminsá djis hasi ehersisio, nos ta bai mira ku ya kaba e ta bai ta kambiando, malesanan ku nos por tin, nos ta bai kuminsá sinti nan ménos. Enton, esei ta sin konta e otro remedinan, por ehèmpel, natural ku Ken a menshoná, por ehèmpel, nutrishon ku ta algu importante, sin kana yegi nan. Djis hasiendo ehersisio ta bei ta formando nos Desaroyando nos mentenan mas kapabel tambe, ku nos tin mas energia tambe pa asina nos por sigui perseverá padilanti. Esei ta parti tòg ku mi ta kere ta importante pa nos por tene na kuenta, nos videovidentenan, ku nos tin ku kuminsá hasi mas tantu moveshon. Anto atrobe si bo no tin gana, Nos tin un Tata den shelu ku e ta kla pa yuda nos. Ke nos tin ku pidi Dios, Yuda nos, duna mi smak, duna mi ánimo, mi no gusta, mi no por lanta, mi ta kansá. Pidi Dios, anto Dios ta bai ta yuda. Hende ku tin deseo pa alkans'é, Dios ta bai ta yuda nos pa asina nos por yega n'e idealnan akidan. Sí, pasobra nos por mira tambe nos kurpa a wòrdu traha pa ta den akshon. Anto Um, tin un dicho lago bisa ku ta bisa, si bo no us'é, bo ta pèrdè. Amen. Um, nos mira ku tur kos ku keda pará manera un auto mes, eh. Um, nos kurpa ta un mekanismo, un auto, auto ta un mekanismo. Si un auto keda pará hopi, op un gegeven moment e no por kore mas. Dus asina tambe ku avion ta traha pa bula, anto mas tantu e avion keda pará, mas mal e ta pa e avion mes, asina tambe nos kurpa ta. Anto mi tin djis kaba sera e parti aki ku un versíkulo ku ta Promé Juan un versíkulo shete ku ta bisa ma si nos kana den lus meskos ku e mes ta den lus, nos tin komunion ku otro i e sangre di Hesus su Yu ta limpia nos di tur piká. Ke men, si nos mira e bida di Hesus, nos no bisa ku e bida di Hesus tabata un bida ku el a para ketu. Hesus tabata konstante den movishon, konstante obrando, konstante kanando aki pa aya. Ke men, anto bo ta mira kon kon Hesus su salú ta ta. Asina tambe nos mester ta tin e Hesus komo un ehèmpel, konstante kanando meskos ku e den lus. I biniendo e parti di sosiegu, manera Génesis dos, tres e ta bisa, E ora ei Dios a bendishoná e di shete dia i a santifik'é, pasobra riba e dia ei el a sosegá di tur su trabou ku Dios a krea i traha. Dus, nos ta mira ku despues di kada esfuerso tin algu ku bo tin ku hasi ku ta duna e kurpo un sosiegu. Anto di mes e sosiegu aki ku nos a lesa den Génesis tres no ta e sosiegu manera di drumi pasobra Dios no ta kansa, pero esaki ta mas tantu despues di e obra ku el a hasi, e trabou di kreashon ku el a obra, anto e di shete dia el a el a el a tuma un dia djis pa por kontemplá i disfrutá di e dia ei ku su kriaturanan. Anto esaki ta lokual eindelijk esei ta nifiká. Si nos mira nos mes diariamente, nos ta hasiendo durante dia, nos ta atkirí hopi informashon den nos mente, anto tur e informashon ku nos a Así di mes nos tin ku duna e kurpa tambe, e mente tambe tempu pa pa por ordená i strukturá tur kos, tur e informashon ku nos a a a risibí durante dia. Anto esaki e mihó manera ke ta hasiel ta den e parti di anochi. Ta p'esei ta sumamente importante ku promé ku dies or nos mester den nos mester durmiendo kaba eindelijk pasobra rònt e ora ei eindelijk por di banda di nuebe or eindelijk tin un manera un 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 klier den nos den nos celebro eigenlijk pineal gland klier ku ta e ta los cierto hormoon ku ta sero serotonin eigenlijk anto esaki ta ta cierto hormoon ku ta indica nos estado i tambe e ta permiti nos tambe pa haña un soño profundo. Esaki ta sumamente importante eigenlijk ku nos por ta durmiendo den momento ei, asina ku e kurpa, e mente koral ku ta sumamente importante por hasi lokual ku tin ku hasi. I no esei so, e sistema digestion, ora nos ta komiendo tambe por tin ku duna tambe bo stoma, bo tripanan kasi sinku ora deskanso despues ku bo ta bo ta bo kabi kome un almuerso òf desayuno ku duna e sinku ora rus ku asina ku e e por digerí e kuminda den e kuater ora òf kuater ora i mei anto duna pousa asina por ta ready pa e siguiente e kuminda. I nos ta mira tambe kon nos mente tambe ta wòrdu optimalisá, restorá ora nos drumi. Tambe ku hende ku ta hasiendo ehersisio ta ta den fitness bo ta train, nos sa ku ora nos train ta den e deskanso bo ta haña e spier masa ei i pasobra tur e e daño ku a wòrdu hasi na e spier e ta e ta wòrdu regenerá. Terminando ku e mensahe spiritual di Mateo diesun ku ta bisa, Binse ku mi tur ku ta kansa i kargá i lo mi duna bo sosiegu. Tuma mi yugo riba boso i siña di mi, pasobra mi mi ta mansu i humilde di kurason, i boso lo haña sosiegu pa boso alma. Pasobra mi yugo ta suave i mi karga ta lihe. Asina Señor ta bisa. tuma su yugo pasobra tin karga ku nos ta hasiendo ku no ta di nos i ku ta kansa nos, ku ta un karga pa nos, nos tin ku tuma esun di dje pasobra esun di dje ta suave i lihé. Ta sierto versíkulo ku nos por meditá riba dje. Anto mi ta kere ta, mi ta kere ta importante tambe si nos wak e parti sosiego ku netamente ku bo a kaba di menshoná, anto bo kue Mateo 28, Mateo 11, sorry, 28 te ku 30. Anto eigenlijk nos ta mira e ora ei tambe un parti ku eigenlijk tambe nos nos mentenan tambe mester den deskanso. Atrobe Nos ta papia di sosiego, pero atrobe un hende ku no tin sosiego mental, eigenlijk e no por sosegá bon. Dus eigenlijk e promé ta p'esei Dios a a pone énfasis riba sosiego, ku ta wòrdu yamá eigenlijk Shabbat, ora bo kue den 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 e palabra hebreo, el a pone énfasis riba e palabra sosiego, kual tin tin diferente nifikashon importante pa nos awe, enton ta super nesesario, pasobra bo wak tur lokual ku Dios a bin ta krea nos videovidentenan. Bo ta mira ku tur lokual ku el a krea den e e dianan promé ku el a krea hende, tur hende mester di dje. Anto ora bo kue e último dia ku el a krea un dia, ken bo ta mira eigentlik mustra nos ku nos mester di e dia tambe, nos mester e deskanso ei tambe. Anto ora bo ta mira ku Dios eigentlik ta mustrando nos ku na promé lugá nos tin ku kana yega Na tin un pas mental, pa por tin un sosiego mental, pa asina nos por, e siguientemente nos por descansá, sosegá nos kurpa. Ta p'esei bo ta haña, por ehèmpel, tin hopi hende ku no por drumi bon, tin hende ku ku tin insomnia, diferente problemanan pa drumi anochi. Pa ki motibu? Pasobra mentalmente nan no ta sosegá, nan ta den guera. Anto, netamente e versíkulo ku Kent Curry kabi menshoná, Hesus ta duna nos e solushon, ku e ta bisa, Entregá bo, entregá mi bo karganan, kual ta nos pensamentunan, nos preokupashonnan? Anto, e ta bisa bo mester tin un kambio, mester tin un exchange. Ken Hesus ke negoshá ku nos, e ke duna nos, tuma e kon malu serka nos i duna nos e loke ta mas mihó. Anto e ta bisa pa nos tuma su karga, pasobra su karga ta suave i e karga ta lian. Anto esei eigenlijk ora bo wak tambe Locual Dios ta yamando nos tambe den tur esakinan, ora mi den tur, tur ta gratis eh, gratuitamente, bo no tin cu paga, bo no tin cu bay botica, bo no tin cu bay niun caminda pa bo cumpra nan, gratis den bo cas. Enton Dios ke invita abo tambe, nos videovidente, pa bo tambe por haci caso na esaki y purba esaki tambe pa bo bida. Sí, anto awor aki nos bini tambe na e parti di airu fresku. Airu fresku manera nos mira den Génesis un seis shete kaminda di bisa ora Dios. E ora ei Dios a bisa, Laga tin un firmamentu meimei di awanan i laga esei separá e awanan for di e awanan. I Dios a traha e firmamentu i a separá awanan ku tabatin bou di firmamentu for di awanan ku tabata ariba di firmamentu, asina e tabata. E men nos ta mira kon airu ta algu, ta e elemento, promé elemento ku ta sumamente importante pasobra esei ta duna bida. Esei ta duna bida. Nos ta mira kon e sanger ta rekrí e rosea pa ku ta airu puro. Nos ta mira ku hopi malesa eigenlijk ta falta di oxígeno den e sanger. Kanser mes ta un. Anto awendia nos ta mira ku kiko ta wòrdu bisá pa bisti e parti di ban bisa e tapaboka, pero nos mester tene kuenta ku e kos ta sumamente ya trichi pasobra juist e kos ta ku halamentu di rosea aire puro den nos pulmon Esei ta yuda ku hopi kos den nos sistema, pasobra kada órgano tin mester di e oksígeno ku ta bai pega tambe ku e parti di di heru den nos sèlnan, anto ku ta forma tambe e koló di e hemoglobinanan eintlik. Dus nos mester tin ègt aire puro, respirando aire puro den nos sistema, anto atrabes di e tapaboka nos ta Nos a haña den un situashon ku nos ta sakando kos tóksiko for di nos pulmon i alabes nos ta inhal'é esei tambe pasobra e tapa bo boka ta ta stroba. Dus djis pa tene kuenta na esaki ku tin bia nos ta mira hende den outo ku nan so ku nan so ku tapa boka anto nan ta pesa ta kòrtando for e airu puro eigenlijk ku nan tin mester pa nan kurpa. Pasobra si bo no haña aire puro esei ta hiba tambe na na. E ta e ta korumpí, e ta debilitá tambe e sanger den nos mente, asina ku tin posibilidat pa nos no por rasoná na drechi, e ta nubla e mente. Pasobra nos mente juist ta e parti ku tin hopi mas sanger, hopi mas mester di hopi mas oksígeno, ku si no hay oksígeno e ta hiba na impakto den nos kurpa. Asina nos mira ku asta e aire puru e ta kalma e nervionan. Nos mira tambe ku e ta stimulá tambe e sanger den nos peso i tambe e ta un bon atake, e ta e ta un bon kos pa atake di ansiedat, ya, hiperventilatie mes nos mira òf tambe e ta yuda tambe ku sistema di digestion. I mirando e parti spiritual di Juan 20, versíkulo 21 ku ta bisa, Anto Hesus a bolbe bisa nan, Pas sea ku boso, manera e Tata ta manda mi, ami tambe ta manda boso. I ora ku el a kaba, el a bisa esaki, el a supla riba nan i bisa nan, Risibí e Spiritu Santu. Un versíkulo tambe pa nos meditá riba dje. E mesun supla ku a duna nos bida, e mesun supla ei lo kaba tambe terminá su obra pa asina ku nos por ta kompleto i reflehando tambe e imágen di Hesus. I otro un punto, nos bini riba higiena, higiena personal. Ami nos por lesa Isaías 1, 16, kaminda bisa ku laba boso mes, hasi boso mes limpi, kita e maldat di boso echonan for di mi bista, stòp di hasi maldat. Akinan den Isaías ta papia over di limpiamentu, kitamentu di maldat ku ta algu spiritual. Deuteronomio 23, dies, e ta bisa, Si tin meimei di boso un hòmber ku ta impuro pa motibu di un emishon nokturno, e ora ei e mester sali pafó di e kampamentu i no bolbe drenta e kampamentu, ma ora nochi ta bai sera e mester baña su kurpa ku awa i ora solo baha e por bolbe drenta e kampamentu. Ke men nos mira kon asta den e Den e Oud Testament, ke israelitanan den wilderness, nos a mira kon importante higiene ta ta. Higiene ta hopi importante pasobra esaki ta trese malesa, esaki ta trese morto, esaki ta trese sufrimentu. Di tur di bai om, anto nos mira, nos por tin un ehempel tambe, manera Covid a drenta, nos a mira ku ya, ta tin hopi lavamento di man. A bes tambe bo tin wak ku tin da e lavamento di man ta muchu hopi ku ya nos ta kada un kos chikitu nos ta lava un man pero nos mannan tambe tin e flora anto si nos kada bes ku alkohòl kisenan e ta mata e flora tambe riba nos man ku ta hasi nos mannan tambe vulnerabel pa pa sierto bakteri. Dus tur kos mester ta Temperante. Higiene personal ta reduci e risico pa enfermedad. E les spiritual cu tin den e cuadro aki cu ta ma segun su promesa cu ta 2 Pedro 3 versiculo 3 plus 4, segun su promesa nos ta sperando cieldonan nobo y un tera nobo cual ta biba husticia. P'esey stima nan como boso ta spera e cosnan aki, sea diligente pa haña boso den pas, sin mancha i sin kulpa. Nos ta bai na e parti di hogar limpi i agradabel. Steven, ki bo ta pensa over di hogar limpi i agradabel? Ora nos lesa bijvoorbeeld e versíkulo ku nos por kuminsá kuné ku ta tambe bo mester tin un lugá pafó di kampamentu pa bo sali bai ayanan i bo mester tin un skòp Den bo ekipahe i ora bo sinti pafó pa hasi bo nesesidat, bo mester koba un murasku kuné i tapa bo shushi. Komo ku Señor bo Dios ta kana meimei di bo kampamentu pa libra bo i derotá bo enemigunan bo dilanti, p'esei bo kampamentu mester ta santu pa e no mira nada indesente den bo i bira bai fo'i di bo. Mira kinanan ku tratan di nos hogar mester limpi i agradabel, pasobra nos no sa, Señor ta kanando meimei nos. Ki bo ta bisa over di esei, Steven? No, bèrdat. Manera bo di asin ki nos tin ku kuida nos medio ambiente, dus kaminda nos ta, nos ta habita ei, pa e por ta limpi. Manera bo bisa bèrdat, ta tin un sita bèrdat, mi no ta kòrda efe kab'é, pero e ta papia si. Segun mi, si mi enterá ta den e buki Hogar Cristiano, e ta papia di hogar ku mester ta limpi. Di berdad, dus e ta bon tambe pa higiena, e ta bon pa bo salú tambe. Pasobra ora un lugá ta shushi, yen di stòf, di mes yen bakterium di kosnan shushi, berdad bo tin e chèns hopi mas grandi di enfermá ku ora bo kas ta limpi. I no solamente esei tambe Ken, mi ta kere ora bo kas ta limpi tambe e ta Kon es bisa e ta traha tambe riba bo sistema físiko tambe. Bo ta sinti bo manera mas, sa kon mi ta bisa koe, mas licht, mas aliviá, supel. Pasobra bo kas ta limpi, bo ta move mas dushi. Dus e ta un gevoel tambe, bo sa hopi bia ora un hende limpia nan kas, bari mòp, ora nan kaba nan bisa, ya, laat mi relax. Verdad, dus es un sensacion tambe eigenlijk dushi ora bo cas ta limpi. Sí, e ta e ta sumamente importante eigenlijk pasobra e ta duna tambe un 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 pas, un trankilidat. Anto asina si nos mira bay for den Salmo 51 dies ta bisa Crea den mi un corazon limpi, o Dios, y renoba un spiritu den mi. Pasobra boso a wòrdu kumprá pa un preis, p'esei glorifiká Dios den boso kurpa. Ke men, si nos mira parti spiritual, Señor tambe ke kana den nos, e ke biba den nos. Anto sumamente importante tambe pa tin un kas limpi, un tèmpel limpi, limpi, liber for di kosnan malu, limpi for di pensamentu malu, limpi for di remedionan farmacéutico, limpi for di kimen kosnan ku ta kontaminá eigenlijk e sanger, eh. Dus esei ta algu ku ta bon pa tambe meditá riba dje. Tin dos slide mas eigenlijk ku promé ku nos yega na e final. E parti ku bo a menshoná tòg mi ta kere un parti ku tòg m'a gusta di e parti di higiena i nana. Anto e e lokual ku tòg mi ta mi ta kere ta sumamente importante ku un hende por para ketu rato, un hende por pensa ku What about bo yega, por ehempel, nos tur di un manera of otro, nos tur ke biba largo, pero nos ke biba bon, sin problema, sin preocupacion, anto tur hende ta wak shelu como esei ta e salida. Awor magina bo nos bo yega den shelu, anto bo yega haña un shelu desordená. Dus ora mi bisa desordená mi ke mende bo ta haña paña bentá abou, kaya tur na yerba, e ta bai tòg sorprendeu pasobra bo ta manera Komportá, kon komportá un Dios ku ta ku ta Todopoderoso, esun ku a krea tur kos, e kaminda ku ke ta biba ta asina aki? Anto, ke ta bisa nos e ora ei? Ku ya kaba nos di un sierto forma, nos kaba eigentlik di naturalesa ta mira kaba ku kaminda tin desorden eigentlik no ta bon. Nos ke eigentlik mira kos limpi, kos na orde, pasobra ora un hende mira un kos shushi, e ta kue kome gewoon. E ta kue kos shushi abou, no, e ta buska eigenlijk algu ku ta mas mihó posibel, mas perfekto posibel. Anto ki Beibel ta siña nos, por ehèmpel, den Efesios sinku unu? E ta bisa nos pa nos por ta manera imitadónan di Dios. Ke men di, si nos mes por analisá un ratu, mira kon Dios tur kos ta limpi na òrdu, ya kaba nos ta mira ori pa nos mes ku nos tantu nos kurpanan Komo nos kasnan, nos bida tur mester yega na un limpiesa. Ken bo ta mira ora ei ku ta un formashon integral kompleto Dios ke hasi pa nos, kaminda kuminsando limpiando nos mentenan, siguiendo bai pa nos kurpanan, siguiendo bai pa nos kasnan, nos pañanan, nos outonan. Entonces no mi por keda menshoná diferente parti mas ku tambe mester limpi. Pero atrobe, ora nos bai wak, si nos kue mas den detaye bo kue limpiesa, so bo bai un hende por limpia dimas tambe, enton asta mata, so bo wak bakteria, tin bakteria bon i malu. Pero bo limpia dimas tambe, bo ta mata e bakterianan netamente ku t'ei pa por defende bo. Ke men, asta esei, si nos ta kòrda. Na inisio, Ken Kurt ta menshoná kaminda ku nos tin ku tene kuenta ku temperansia den tur kos, asta den esaki tambe mester tin e temperansia korekto. Anto esei tambe Dios ta kla pa yuda nos ku e parti ei tambe. Sí, danki p'esei. Anto si, oke, si nos bai na e parti di puresa di bida, ku ta Algo hopi bunita den e kuadro si nos lesa Salmo 12, versíkulo 6, e palabra di Señor ta palabranan puro, manera plata refiná den fòrnu di klei purifiká shete bia. Palabranan puro, puresa di bida. Si nos mira bida, puresa di bida, nan a mester puresa di kurason. Anto kurason nos mira, kurason ta mente. Ya, nos por mira diferente parti den e Bijbel kaminda ora ta papiando di kurason e ta e ta reflehando eigenlijk e mente di di nos mensheid. Anto mas nos mantené e mente aki liber di kosnan shushi, kosnan korumpí, anto rondoná ku kosnan puro i santu, nos ta mira ku e bida tambe lo reflehá esei. Anto mi ta bisa ku dor di obedensia na e bèrdat lo no tin niun motibu maligno, egoismo i hipokrisia den nos bida. Anto nos mira kon importante eigentlik esaki ta pa ku nos. Promé ku mi bai na e otro versíkulo, mi kier a bisa over di Juan 3, versíkulo 1, ku ta bisa, Awor tabata tin un beifor di e fariseonan, ken tabata yama Nikodemio, un gobernante di hudiu. Anto, kel a bisa, E hòmber aki a bin serka Hesus den anochi. Mi ta bisa ku Rabi, nos sa ku bo a bin di Dios komo un maestro, pasobra niun hende no por hasi e milagernan aki ku abo ta hasi si Dios no ta kuné? I Hesus kontest'é i bis'é, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa bo, si un hende no nase di nobo, no por mira e Reino di Dios. Anto e parti di nasimentu di nobo ta mas tantu e parti di mente, kiko nos ta kontemplá, manera kuater Proverbio kuater 23 ta bisa, Warda bo kurason riba tur kos pasobra E ta e fuente di bida. Amen. Tur kos ku nos ta mira ta sosdendo eindelijk ta bini for di kurason. Anto manera e kurason ta, p'esei e bida lo representá, lo lo nos mira den e bida di e persona. I un di e versíkulonan bunita ku mi ta haña eindelijk ora ta trata di puresa di bida ta e parti di Filipenses 4, 8 ku ta bisa, Finalmente, rumannan, nos ta mira kon ku kiko si nos mester yena nos mente, tur lokual ku ta berdadero, tur lokual ku ta onorabel, husto, puro, bunita i di bon fama, i tin si tin algun virtut den esaki, o algun kos digno di alabansa, laga esaki okupá nos mente. Amen. Lokual ta okupando nos mente ta lokual ku nos ta ekspresando i reflehando i mustra. Esei lo ta nos frutanan. Pero si nos okupá nos mente ku kosnan ku ta superfisial, kosnan ku no ta bèrdat, mentirnan, fantasia, kosnan malu, negativo, esei tambe lo nos reflehá den nos bida. Di momento eindelijk ta bon pa nos tambe tene kuenta kiko nos ta fijando nos mente, kiko nos ta bezig ta alimentando nos mente kuné, pasobra asta tin un konekshon ku nos mente, nos sa ku tin un konekshon ku nos mente ku nos bida físiko, si nos ta manera ban bisa wòrdu alimentá dor di notisianan negativo ku ta kousa pániko, miedu, esaki lo afektá nos nos kurpa salú. En Spaña suku, preshon haltu, angustia, temor, kimen kosnan ku ta hiba ku nos komportashon, nos akshon ta negativo. Pero si nos aliment'é ku kosnan puro i agradabel manera Filipenses 4, 8 bisa, esaki tambe lo ta nos fruta ku nos demostrá, lo forma parti di nos karakter. E parti di vestuario ku nos ta mira tambe kon Génesis 3, 21 ta bisa ku Señor a traha un bistí di kueru pa Adam ku Eva i su esposo i a bisti nan. Mira ku promé ya Adam i Eva nan mester traha, ora despues di piká nan a traha algu, pero ya e lokual ku nan a traha no tabata bon, anto Señor a kubri nan manera mester ta. Anto esaki tambe ta simbolisá tambe kiko Señor lo hasi pa nos si nos permitié na den e último tempunan aki. E parti visual ta bisa enkele ku tin un tambe konsekuensia pa nos salú ku esaki tin sierto visual ku ta afektá e sirkulashon di nos sanger, bijvoorbeeld sierto bistinan ku ta muchu mas pèrtá ku ta stroba e sanger di sirkulá di nos kurpa. Esaki tambe por hiba na diferente malesa. Anto tambe nos ta haña e kalidat di material enkele ku por tin den e vestuario tambe pa ku por stroba tambe e kosnan tóksiko, elemento tóksikonan for di e kurpa. Dus esaki tambe ta kosnan ku nos tin ku tene kuenta kuné ku nos mira pa mas material manera katuna, lenena, esaki ta ta promove mas mihó sirkulashon i tambe e no ta stroba pasobra e ta e ban bisa e ta e material ta mas nan tene ventileerbaar ku e kurpo hala mihó rosea dor di dje i kumpra ku material manera poliester òf òf algun material sintétiko ku ta stroba e porionan ku por deshasí di sierto kosnan tóksiko. Pasobra si e tóksiko no sali, ya e ta keda den kurpa, anto bo nos mira kon e e konsekuensia enkele ku ta hiba na sierto malesanan di kueru. Tatu tambe ta afektá puresa di sanger, bo bisa asta make-upnan ki sierto make-up ku ta tapa e porionan ku e porionan e kuerunan no por saka sierto tóksiko di e kurpa. Nos hay kímikonan tambe ku por ta influensia tambe pa e sanger den kabei ku por afektá tambe e sistema si e sistema inmunológiko. Primer ta hopi si hopi kos nan tene kuenta kuné pero kòrda bon tur esakinan ta djis edukashon anto tiki tiki si nos ta traha na un parti di kosnan mas salú di nos kurpa, nos lo bai tiki tiki supstituí konan aki pa e kosnan mas mas mihó pa nos kurpa salú. I mirando e e parti spiritual aki di e vestuario ku ta Kolosense 3 ku ta bisa tambe asina manera esnan ku a wòrdu skohí di Dios Santu i stimá, bisti un kurason i kompashon, kariño, humildat, mansedumbre i pasensia, i boso soportá otro i pordoná otro si un di boso tin un keho kontra di otro, meskos ku Señor a pordoná boso, asina tambe boso tambe mester hasi. I ademas di tur kosnan aki, bisti amor, kual ta e laso perfekto di unidat. I laga e pas di Cristo goberná den boso kurason, pa kual di bèrdat boso a wòrdu yamá den un kurpa, i sea gradesido. Ta un versíkulo ku ta bisa bisti amor, and esaki ta e parti spiritual ku nos por haña ku di mes e deseo ta pa Cristo pa ku nos ta pa nos por tin e gloria di dje ora nos ta kanando den su kaminda i skondí den dje. I e último versíkulo, versíkulo no, pero e slide en kuanto di remedinan natural ku ta bisa konfiansa den Dios, manera nos mira den dos, den Génesis 2 i 7, ku Dios ta bisa esaki ta e pal di konosementu di bon i malu i lo no kome i bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ei bo kome di dje lo muri sigur. Ke men akinan nos mira lokual Dios a bisa eindelijk anto ku a resultá tòg ku Adam ku Eva a desobedesé pasobra nan no ta tin e konfiansa den Dios i nan a hasi kos pa nan kuenta. I kuantu di nos awe tambe no sa ku ta bon, tòg nos hasi kosnan pa nos kuenta eindelijk. Anto esei Dios ta yama nos pa den tur manera pa nos por tin e konfiansa den dje. Si nos mira bijvoorbeeld. E prome punto ta bisa, no tin nada pa nos preocupa a menos cu nos lubida di unda Señor a bin ta guia nos. Ke men, laga nos mira den nos pasado con Señor a bin ta yuda nos di diferente situacionnan, tur e experiencianan eigenlijk cu nos ta aki awor ki eigenlijk mani nos ta. Ta cosnan di gradici Señor y albe y tambe aumenta e confiansa den dje. E un kos ku tur hende por mira, e muestra di amor riba e krus di Kalvario. E kiko tur Señor a hasi pa nos. E ehèmpelnan den den buki, profesianan ku wòrdu duná, eksperiensia, testimonio. E nos mira ku obedensia ta e úniko kos i si nos djis entregá nos kurason totalmente eindelijk ki Señor por hasi ku nos i kon e por obra atraves di nos. E komo simplemente un instrumento ku nos por ta den su servisio, e por logra hopi kos grandi pa ku nos, pero e mester di nos koperashon i e deseo tambe pa duna nos e bida eterno. Ta kosnan ku nos bisa aunde esaki ta oumentá kon e laso di konfiansa, e diálogo ku nos mester den orashon kuné diariamente. I terminando ku e versíkulo, I e pas di Dios ku ta surpasá tur komprendimentu lo warda boso i boso mente den Kristu Hesus. I mi no sa ku Steven bo tin algun kos di agregá na esaki, esaki tabata mi lastu slide. Anto promé ku nos por sigui ku un otro programa ku lo bai over di e yerbanan i tambe tratamentunan di natural hidroterapia ku por hasi pa enkuanto di nos sistema inmunológiko i pa ku covid. Steven? E danki kembe e parti tabata sumamente importante, vooral e parti confiansa den Dios tambe. Nos sa cu tur e remedinan natural, tur e sistemanan pa cuida nos curpa, ta Dios a stablece. Like men, e mesun Dios cu a crea nos, e mesun Dios a crea prevencion tambe y tur planta medicinanan natural. E aire puru, e awa, e solo, tur a bini di Dios i Dios ta sòru pa nan t'ei. Mesun kos ku e ta kuida pa eseinan, e ta kuida pa nos. I muchu mas ainda nos komo su tesoro spesial, esun kende el a supla su rosea di bida den nos i asina ei nos a bira un ser bibu, trahá maraviyosamente dor di un Dios sumamente i todopoderoso. Asina ta ken mi ta kere tambe di mes den e next tema nos lo bay trata manera bo a menciona vitamina, miteral i yerba natural. Dus sumamente interesante. Mi sa ki bo kier a despidi di nos televidentenan. Sí, mi kier a gradisí tur esunnan ku a sintonisá nos durante e programa aki. Mi ta spera ku informashon ta tabata un bendishon. E tabata konserní e prinsipionan i remedi natural. Anto ku e otro programa lo nos trata, lo nos bai mas riba e parti di yerba i tambe algun. Kosnan práktiko ku por hasi enkuanto hidroterapia, anto tambe lo por kompartí tambe algun reseta kosnan ku por traha pa enkuanto e parti di oumentá nos sistema inmunológiko i espesialmente pa e malesa di covid. Ok. Dus pa klausurá. Nos ta clausura cu e mesun versiculo di Prome Corintionan dies 31, cu ta bisa, Asina anto, sea cu boso ta come of bebe, of kico cu boso ta haci, haci tur pa e gloria di Dios. Ta men awe televidente oyente, laga tur locual cu nos haci ta pa honra y gloria na Dios su santo nomber. Laga nos clausura cu un oracion. Tata di amor, nos ta gradeci bo y ama bo danki, Tata, pa e bunita tema aki, Señor, cu bo a presenta a traves di Ken Kurt. Asina bo a dun'é e sabiduria, asina ku e por kompartí ku nos i televidentenan i oyentenan ku nan por haña e mensahe aki ku ta pa kuida di nos salú, kuido di nos kurpa ku bo a duna nos, pa nos ta mayordomo di dje, pa nos por kuid'é n'e mehor manera. Danki Tata, keda ku nos den un siguiente programashon, nos ta pidi den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Asina ta televidente te un otro. ATS, HTTV, HTTV. Promé vakuna na Kòrsou ta un echo! Un aplauso di e sala aki. Públiko nutrí i naturalmente Den e brasa di nos siudadano Promé Minister. lo proménan ku lo haña e vakuna kontra e Covid 19 pendiente di e di dos vakuna ku lo tin ku tuma lugá próksimamente. Pa por mira tur e fasetanan promé ku yega na haña e angua ku ta duna bo e trankilidat mental ku lo bo no por keda afektá pa 95% sigur di e coronavirus 19. Bista profétiko ku bista riba e pandemia di Covid 19, nos lo bai analisá e pandemia aki for di punto di bista di médiko profeshonal di Beibel i tambe nos ta analisá wak si esaki tin di haber ku profesia bíbliko di kual ta bai hiba nos den e último fase di e mundu aki. Bo ta keda invitá pa sigui nos live riba YouTube i tambe riba Facebook tur djaluna tardi sinkor orario di Kòrsou i dies or djanochi orario di Hulanda. Covid 19 tin solushon p'e? Tin kura p'e? Ki otro na lugá di un bakuna? Bista profétiko analisando e pandemia. Bista profétiko.